Marsip qiteqquttoq seqinnarissuugaa Sisimiuni innuttaasut Taseraliup silataanut takkussuupput erfalasarput nassarlugu allagartalisartoqarlunilu. Katersuunnermut pissutaavoq USA-p præsidentiata nunarput pisiarerusullugu tigorusulluguluunniit januaarimili oqaaseqallattaasarnera erseqqissumik paatsuugassaanngitsumillu akerlilerlugu pisoqatigiittoqarnissaa arlaannaannulluunniit tapersersuinerunngitsumik. Imaanngilaq, ukua ilagerusunneruvagut, ukua ilaginnginnerurusuppagut. Taamaanngilaq, taanna siunertaanngilaq. Una ataatsimuussuseq taavalu kalaaliuneq takutikkusullugu pivarput. Malunnarsigami inuit ilaat immaqa paatsuuisimasut. Qallunaat sakkutuuarai, taamatuusut. Kisianni taanna pineqanngilaq. Pisoqatigiinnikkut takutikkusunneqarpoq nunarput nunamit allamit tiguarneqassanngitsoq. Immitsinnut illersornissatsinnut kissaqannginnatta, sakkissatigut. Ullumikkut taamatut takutitsivugut. Aamma tussunnginarpoq amerlagatta. Pingaaruteqarpoq tassiinatigut quersaarnerput ersersissallugu. Siunissaq qanoq ippa, susoqalerpa, nunarsuarmioqataavugut. Kisianni avinngarusimasumiinnerput taanna aamma toqqissisimanartutut isigiuaannarnikuugipput. Taavalu una inuk præsidenti sakkortusigaluttuinnarluni annissortagai. USA-p præsidentiata tiguarniaraatigut, pigilerniaraatigut, pisiariniaraatigulluunniit arlaatigut aalajangiussimanera taanna akerliussutsimik takutitsiffigisariaqartoq uanga isummanniikkami. Taavalu pilersaarusiornera illaruaatiginnippalunneralu uanga akuerisinnaannginnakku eqqarsarlunga arlaata toruna nassuiaatilaarliuk taamaattoqarsinnaanngitsoq. Ataqqineqartariaqarpugut inuiattut. Misigiuaannarnikuugama uagut Kalaallit Nunaanni najugaqartuusugut, eqqissisimasumik inooriaaseqartugut, aarlerutissaqarata, nunani allani sorsukkaluaraangata toqqissisimanartumik uagut maani inuusinnaagatta. Taanna maani fristaditut pigalugu, taava ukua oqaatsit Kalaallit Nunaannut tunngasut saqqummilermata imaallunga unitsinniartigut tassa. Isumaqarama akissaaqataallunga takuteqataarusullungalu arlaannaataluunniit nunarput piginngikkaa aamma pigissanngikkaa takutikkusullugu uagut nammineq pigigatsigu, uagut naligigatsigu kinguassattalu. Nunarput pillugu USA-p præsidentiata saqqummertarnera tupinnanngitsumik qaammatini kingullerni nunatsinni innuttaasunik toqqissisimajunnaarsitsivoq. Ernumaammerneq. Nukissaalitsineq. Annilaangasarpunga nuanniilliortarpunga. Aalassaqqasorujussuuvunga allatulli. Utoqqaat oqaloqatigisartakkakka aamma annilaangasorujussuanngorput. Tassami peerukkuninngooq qanoq meeqqatik ernguttatillu ila inuuneqalissappamik annilaangassuteqarlutik. Allaalliini imatut misigisalernikuuvunga qamuuna tarnikkut serrasutut ila upperinngingaarakku taamatut pineqarnerput. Akuerineqarnera inuiattut nunarsuaqataasutut ila isiginnaaginnartik taanna akuerinanngilaq. Piviusorsiortuusorinngilara, annilaartaatigerusunngilara aamma annilaartaatigerujussuanngilara. Soorunami eqqarsariarnarsinnaavoq kisianni uanga annilaartaatigerujussuanngilara pissutigalugu oqaannarnerminngaanniit piviusumik iliornissaa isumaqarpunga ungusittorujussuusoq. Ullutsinni pissutsit taamaaliinnartoqarsinnaanngilaq. Kisianni neriuppunga USA kiffaanngissutsimi pingaartitsisorujussuaq taamaalerusinnaassanngitsoq. Ilimaginngilara Amerikamiut amerlanerpaat tapersersuaraa taanna. Siullermik imaaginnarpoq unaasiit aasersuaq taamatuusaq. Taavalu iluamillu soorlu qanillattornagit qanorpiaq iliuuseqarniarluni suniarluni. Nammineq social mediani atorlugit annissuisaqattaarpoq imaluunniit videoliorluni. Taava kisianni immaqa taakkua ullut sioqqutilaarlugit apersorneqarluni TV-kkut ersarinnerusumik pilersaarusiornini oqaatigigamiuk soorlu sikusiorsinnaasut isbryderit qassit 40, 48 pisiariniarlugit ila. Tassuuna qanorpiaq tiguarniaraatigut qanoq ersarinnerulernera taanna immaqa annilaangatitsineruvoq taanna. Assersuutigissagikku ila Putinip Ukrainemi qanoq isiortoq misiginneqatigeqaakka Ukrainemiit. Uagut taama pineqanngikkaluarpugut kisianni ila ersivugut taamatut pineqarnissatsinnut tassami annilaangavugut. Illersoqatigiit NATO. Tamatta ataaniippugut utoqqaannanngikkaluamik qallunaat NATO ataaniinnarput tunngavigalugu NATO-mut ilaasortaavugut. Taamaammat piviusunngortinniarnissaat allaat sakku atorlugit ilimaginngilara. Ippassaaniusakkunni aamma atuarpara arnaq utoqqaq annilaangasoq, saaffissaaleqisoq, qanoq arlaatigut ikioqatigiilluta nunatsinni immaqa eqqissisaqatigiilaarluta arlaatigulluunniit iliorluta. Kisianni una pisoqatigiinneq aamma takutitsisorujussuuvoq ataatsimoorneq. Aamma qalipaataa politikkisuiaassuseq suna tamaat soqutaajunnaartillugu ataatsimoornerput. USA-mi nunap inoqqaavi indianerit USA-llu naalagaaffiisa ilaanni Alaskami inuit qanoq pineqartarsimaneri oqaluttuarisaanermi ilisimaneqarluarput aamma nunatsinni. USA-p nunarput tiguassagaluarpagu Amerikamiunit qanoq inissisimalersinneqassagaluarnerluta ernummatigineqarpoq. Una killilersorneqarsinnaanissaq soorlu indianerit immikkut inissinneqarlutik reservatimi uaniiginnassaasi ilissi. Taava uanga assut una misigisarpara kiffaanngissuseqarneq soorlu asimiinneq, qimaaneq, soorlu sapaatiummat angajumma illuaraanut qimaavugut taquarluta kalaaliminiuteqarluta, offlinerluta ila. Eqqissisimaariartorlusi. Ja, taava arlaataluunniit taakkua killilersussaguni naamik uungaanna ilissi ingerlaqqusaavusi, uaneqqusaavusi, una suuneq qaangissanngilarsi imaluunniit arlaatigut taanna assorujorujorujussuaq taanna takorlooruminaatippara aamma qaqugumulluunniit akuerinaviaviavianngilara. Tassa uagut una nunarput sumorsuaq ingerlarusukkutta ingerlassaagut. Soorlumi aamma tusaamasaareerput Alaskami inuiaqatigut atugarissaaratik inuusut. Tamakkua aamma eqqarsaatiginngilluinnarlugit uuliasiorniarlunilu aamma uummaatsut allat qallerniarlugit oqaatigisareeraa aamma nunatsinni taamaasiortussaammat nunatta inuit atugarissaarnerulernissaa oqaatigisaraluaraa upperinngivippara uanga upperinnginnakku tapersersuillunga maani pisiassaanngitsutut peqataavunga. Ukulu Alaskamilu Canadamilu inuit kalaaleqatigut ila inuit atugaat eqqarsaatigisorujussuanngorpakka imaallunga arraa. Taamatut inuussappaat, uanga peerutereeruma imatut inuulissappaat, ila reservatini inuulissaagut. Tassami soorunami taanna immaqa ingattarsernerugaluarpoq kisianni eqqarsaatit taakkua aamma tassaniipput. Imaluunniit ingattarsernerunerpat ila. Canadamilu Alaskamilu inuit takorloorlugit qanoq inuuneqarnersut uanga taamaakkusunngilanga. Kalaaleqatikka taamaatsikkusunngilakka. Taamatut inuuneqartikkusunngilakka. Eqqarsaatikka siulliit ukuupput arraa meeqqama siunissaat qanoq ittuussava. At ilinniartitsisuugama aamma atuartitama siunissaat eqqarsaatigilerpakka, sinnerlugit annilaangalerpunga namminerlumi aamma. Massakkut inuunerisarput, massakkullu ineriartornerput maanngaanniit kipineqassanasoralugu. Ila suliniutigut taakkua ukiorpassuarni suliniutit maanngaanniit kipissappat. Kunngeqarfik Danmarki nunatta naalagaaffeqatigisaa aamma quarsaartinneqarpoq. Margrethe Kruse Jensen oqarpoq toqqissisimasoqannginnerata ingerlanerani naalagaaffeqatitsinnit tamakkiisumik tapersersorneqanngitsutut misigisimalluni. Ila innuttaaqataasut rigsfællesskabiusutut. Allaavinnginnami imaattoq namminerniaritsi. Ila aallaavinnginnami kiagitsitaasugut. Pissutigalugu Trumpi taamatut iseerpallaannginnerani nunatsinninngaanniit qisuariaatit sakkortugami. Una Ivittuup aamma eqqarsaatigalugu ila qisuariarujussuarteqarneranut kamami ilallugu, qanorsuaq kiisisutut isilluni nunarput Danmarkimi saakkami. Taava Danmarki narrattutut ikkami. Aallaavinnginnami taava pillagaalaartugut nammineerniarit. Orsugiak Danmarkip qanoq iluanaarutigisimatigineraa piviusulersaarummi takutinneqartoq oqallinnerujussuarmik pilersitseqataavoq. Naalagaaffeqatitsinniillu avissaartariaqarnitsinnik sukataaruteqartut saqqumminerulerput. Oqallinnerli annerusumik inuit attaveqatigiittarfianni ingerlanneqartoq sakkortuvoq, pingaartumik USA ikiortigalugu nunarput namminersulertariaqartoq tapersersuisut isumaqataanngitsullu akornanni oqallisigineqarmat, ilaatigut kalaallit isummamikkut avissaartuunneranik kinguneqarluni. Tamatta isumagut assigiinngillat, kisianni uanga isumaqarpunga tamatta annerusumik nerusumilluunniit tamatta nunatsinnut pitsaanerpaat ujartoripput. Aqqutit assigiinngitsut atorusuinnarpagut, imaattaarinngilaq taava arlaat ajortoq. Imaluunniit arlaat ajunngitsoq. Inuunermi qinigassat assigiinngitsuujuaannarput. Ugguna uggunaluunniit aamma isumat assigiinngitsuujuaannarput, aamma assigiinngitsuujuaannassapput. Isumaqatigiissuteqarnerput akerarissutaasariaqanngilaq. Imaassinnaavoq iliuusaat allisaanni kusananngitsut imaluunniit ajortut. Kisianni ilimaginngilaq ajortumik isumaliorluta taamaaliortut. Nunarput tuniniarunnanngilaat. Imaanngilaq tapersersoraat kisianni illuatungaani ajortinniarusunngilakka. Isumaqatigivinngikkaluarpara taamatut soorlu pisortatsiunngitsumik taamatut iliortoqarnera, kisianni qanoq takornariaqarneq eqqarsaatigalugu siuartassaataasinnaappat nunatta eqqartorneqarnerani iluaqutaappat tassa qujanaq. Taanna pingaarnerpaajuvoq aamma namminersulernissaq ornikkutsigu ornipparput. Takornariaqarneq pisariaqartipparput aamma. Taamaammat qujanaannarpoq taamarsuaq taama eqqartorneqalernerput. Taakkua ajunngitsorsartai, iluaqutassartai atorluarniarsariniartigit, isumaqatigiissutigerannguagut ajornartorsiuteruusartut isiginiarsariunnaarlugit. Pisoqatigiit iliveqarfik eqqaqqukkamikku tamaani uninngaqqaraallarput. Pingaartikkatsigu aamma siulitta napatissimanera taanna aamma ataqqerusullugit aamma siuligut taamatut iliveqarfiup eqqaani ilaarpugut aamma assiliteriarluta ingerlaqqippugut. Immaqa aanagigaluama kammiut nassarlugu. Peqataakutsuussagaluarpoq. Aappaatigut qujallunga misiginngikkaat pissutsit taamaattut. Nalunaqanngitsoq siuligut Qeqertarsuaq maanga pipput. Nuna imaannaanngitsoq najugaqarfigaara ukiut taamanna 1000. Imaannaanngitsorsuarmik siuleqarpugut. Aamma taanna ataqqinaatissarivarput. Isumaqarpunga taanna aamma uagut massakkut inuiaqatigiit inuusugut kinaassuserput. Kikkut kinguarineratigut tanngassimaarutigalugu tulluusimaarutigisariaqaripput. Arlaataluunniit innarlissanngilaa kalaaliunerput imaluunniit allamut saatinniarsaralugu. Kalaaliussuserput ataqatigiinnerput taanna pingaartipparput. Ileqqugut, oqaatsigut, nerisariaatsigut. Taakkua ataqqineqassapput. Uanga kinaassusera pingaartissuarpara. Sumiunera pingaartissuarpara. Kalaaliunera pingaartissuarpara. Oqaatsikka pingaartissuarpakka. Ataqqinaatigaakka taakkua. Aamma siulitta ataqqinartut kinguarimmanga. Imminut nikanartissanngilagut nalunngilarput kinaalluta kikkuullutalu. Tassa taanna ataqqinaatissatta annerpaartaa ilaa. Kalaaleq, kalaallit, nunarput allarpassuillumi pillugit taalliat amerlasuut nunatsinni taalliortunit saqqummersinneqartarsimapput, taakkulu ilamininnguit appillattaarlugit pisoqatigiit ingerlaarput. Piffissaq ilaa taanna hotelera tuumigakku nuannivatarpoq. Aamma taakku taallat ilisimalluarakkit taamanikkut saqqummeqqaarmat nuannersuarami aamma kinaassutitsinnik pingaartitsilluartunik taakkua taalliaagamik. Ullormut tassunga isumaqarpunga naapertuulluartut assut nuannerput tassani ingerlaaqatigiinnermi taakku ingerlarujoormata nipilersuutit. Puilasup eqqaani kommunip ataatungaani assilitinniarluta uninngagatta, Nasaasaat tunuliaqutaralugu. Taava taanna højttalereersuaq kikkut tamarmik paarigami sumut tamaanga angalaarujoorami. Taava mumiusakkatta Puilasup eqqaani assilitilerluta. Ingerlaqatikka uanga ujarniarlugit siuaniittut. Inuppassuit saneqquppakka. Silarsuaq takujuit appittoq. Erinarsoqataasut tamaavimmik ilai saneqqutakka aamma tulliortut. Nipitoorujussuarmik. Nuannersorujussuarmik assut attortinnarpoq taanna. Taavalu aamma ilumut silarsuaq takuviuk pisumut tassunga tulluartorujussuanngorami. Soorlu isumaa sakkortunerulerluni. Assileereerama ingerlaaqatigeqqileratta, erfalasulisarluta assut killitsinnartumik attortinnartumik uannut. USA-p præsidentiata qaammatini kingullerni nunarput pillugu oqaaserisartagai nunatta sammineqalernerujussuani kinguneqarput. Hansilu isumaqarpoq soqutigineqalernerujussuarput pissutigalugu tunniutiinnassanngitsugut. Tapersersunngikkaluarlugu kisianni eqiilersitsivoq uagut aamma, qularnanngilaq nunaqqatigut eqeernerupput ila, asuli maanga ilisaannaanngilagut. Naleqarpugut. Taamaammat aamma kinaassuserput, sumiussuserput pingaartittariaqarparput. Arlaannik tunniutiinnartussaanngilagut Qallunaat Nunaanni imaluunniit Amerikamut tunniutiinnartussaanngilagut uagut nammineq kinaassuserput kalaaliulerput pingaartittussaavarput. Kikkuugaluarunilluunniit ataqqisussaavaatigut uagut nammineq kinaassuseqarpugut sumiussuseqarlutalu. Oqallinnerup ingerlaruttulernerani politikeritta siuttut nunarput USA-mut atalissanngitsoq oqaatigaat Inatsisartunullu qineqqusaarnerminni nunatta nunani allanik suleqateqarnerulernissaa anguniagassamittut oqaatigalugu. Soorunami nunarsuarmioqataagatta suleqatigiittussaavugut tamatta. Kikkuugaluarpataluunniit suleqatigisussaavagut. Kisianni imatuunngilaq, ila pinngitsaalineqartussaanngilagut. Oqaloqatigiinneq aqqutigalugu suleqatigiittussaavugut. Taavalu una anguniagarput uagut namminersulivinniarnerput siunertaavugut partiit tamaniit uagut nammineq taanna aquttussaavarput. Imaanngitsoq allaniit tiguarneqarluta, allatigulluunniit akilersorneqarluta, namminersulivissasugut. Uagut nammineertussaavugut. Nunarsuarmioqatigut ikiortigalugit. Namminersulerutta qanorluunniit pinngitsoorluta suleqateqartussaavugut. Nuna kikkulluunniit tamarmik suleqateqarput. Imaanngilaq namminersulerutta suna tamaat suliarissagipput biililiorlutalu, igalaaliorlutalu, suna tamaat assersuutigiinnarlugu ila, inuit ila isumaqannguatsiarami namminersulerutta suna tamaat nammineq suliarilissagipput kisianni taamaaqqajanngilaq. USA kakkanniakueqasoq ajunngissimaaqisoq aamma uagutsitulliippoq. Eqqaamiuminninngaanniit najugaqateqarpoq. Nunarsuarmi tamarmik taamaapput. Aamma uagut taamaassaagut. Aamma taanna ammaffigalugulu piareersimaffigissavarput. Taava uagut tunisassiagut toqqaannartumik tunisalernissaa taanna. Nunanut allanut toqqaannartumik Qallunaat Nunaat toqqaannartumik aqqusaarunnaarlugit imaluunniit nioqqutissat pisiarisartakkagut Qallunaat Nunaanniiginnarunnaarlugit toqqaannaq pisiarisalernissaa aamma taanna orniginarneruvoq. Qularnanngilaq taava arlaatigut immaqa akitigut aamma malunnaataalaassaguniarsiuk. Qallunaat Nunaat aqqusaarigamikku soorunami ilanngaataajuaannarpoq Qallunaat Nunaanni aamma pissarsilaarnissaat. Pisoqatigiinnermut pissuterpiaasoq nuannerpallaanngikkaluartoq silagilluni seqinnarisseruttortoq pisoqatigiinneq amerlasuunit peqataaffigineqarmat inuiaqatigiittut ataatsimoorsinnaassutsip takutinneqarnera peqataasut nuannaarutigaat. Nuannersuarpoq ataatsimoornerput tassani. Qalipaatit apeqqutaatinnagit, isummat apeqqutaatinnagit imaluunniit partiit apeqqutaatinnagit. Tassami immaqa politikkut tungaatigut isumaqatiginnginneq ajoraluartut isumaqatigiiffeqalerlutik naapiffiat taanna isumaqarpunga torrattorujussuusoq. 70-ikkunni, 80-ikkunni aasivertarnikuuvugut. Taakkua ataatsimuussusermi pilersitsisarnikuupput taavalu taakkunani aamma assigiinngitsut ineriartuutit aallaaveqartarnikuullutik. Neriuppunga arlaatigut oqanngikkaluarlunga nunap timaani imaluunniit allatigut kisianni taakkua ataatsimoortarnigut immaqa akulikinnerusariaqaraluartut oqaloqatigiinnerit immaqa isumaqatigiinngikkaluarluta kisianni ataqqeqatigiilluta oqaloqatigiilluta immitsinnullu isumasioqatigiinnerunigut akulikinnerusariaqarpasikkaluartut eqqissilluta, akersuunnata. Allannguisussat ukuuserinngilakka Naalakkersuisut allallu kommunalbestyrelsi uagut nammineerluta inuttut allanngunngikkutta allanngortoqarnavianngilaq. Qanorluunniit qinikkagut allanngorteqattaartigigaluarutsigit uagut nammineq imminut allanngortinngikkutta isumaqarlutalu uku allanngortissagaatigut kukkuneruvoq. Taamaammat suliassaq annerpaaq uagutsinniippoq uanniippoq. Allannguissaguma uanga nammineerlunga aamma allanngortariaqarpunga. Oqaluinnarsinnaanngilara uku allanngussapput, uku allanngussapput. Qinersineq imminut naammanngilaq. Aamma akisussaaffik imminniippoq. Ullaakkut makitalernavianngilanga allamik qinersinera piinnarlugu. Eqiasukkunnarnavianngilanga allamik qinersinera piinnarlugu. Kisianni allannguissusaa uaniippoq. Immitsinnut isumasiorluta ineriartornerput, nunattalu ineriartornissaa immaqa eqqartukulanerulaartariaqaraluarput. Imaanngitsoq qinersisoqalernerup nalaaniinnaq. Ila qinigaanngikkaluarlutaluunniit immitsinnut ataqqeqatigiilluta isumasioqatigiinnerit taakkua ingerlannerusariaqaraluarpagut. Neriuppunga aamma siunissami taanna partiit aamma ilinniarfigiumaaraat, immikkoorlutik, assigiinngissutsit nukinnik atuivallaarnagit kisianni ataatsimoorfigisinnaasagut taakkua nukinnik atuiffiginerusaarnaqaagut. Soorlu aamma timersorneq taamaatitsisarpoq, timersorneq aamma ataatsimoortitserujussuartarpoq. Attortinnaq, tulluusimaarnaq, sapinngitsorsuulluta sunaaffa ataqatigiissinnaalluta taamatut nuann'. Tulluusimaarnarpoq attortinnarlunilu kinaassuserput, sumiussuserput pingaartillugu tassani saqqummerneq taavalu avataaninngaanniit taama piniarneqarnerput naaggaarlugu ataatsimoornerput takutipparput. Oqaluttuarisaanera kinaassuseralu maaniippoq Kalaallit Nunaanni. Aamma neriuppunga tassani taamaaliinnarnertut aamma kalaaliunerput aamma tulluusimaarutigissagipput. Imaanngitsoq aatsaat taama pisoqariarmat puttallalaaginnartoq kisianni uaniittaraarpoq ullut tamaasa. Nunaga, Kalaallit Nunaat, inuilu nioqqutissaanngillat. Kisiassaanngillat. Aamma tiguarneqassanngillat. Arlaatigut neriuppunga pilersitsisoqarsinnaasoq allanik taamatut ataatsimoorfiusinnaasut. Qimussersuaqaqqammerpoq. Aqaguagukkuni aamma Arctic Circle Race-imi aasiit nalunnguarfik ulikkaassaaq, ataatsimoorneq taanna nunat allamiorpassuit peqataassapput. Qanorluunniit iliortoqaraluarpat nunarput pisuussutigullu uagut pigaagut. Kisianni arlaatigut immaqa atorluarlugu naluara qanoq ataatsimoorsinnaassanerluta, avissaartuunnerit aamma taakkua nunatsinni pisut ullut kingulliit piffissaq kingulleq avaangunarsimmata. Ataatsimoortariaqarput pingaaruteqarpoq. Pisoqatigiit Taseraliup silataanut uteramik inuiattut erinarsuuterput nunarput utoqqarsuanngoravit erinarsorpaat oqaaseqartoqarnissaalu pilersaarutaanngikkaluartoq Dorthe Ivalu ippassaammalli allataqarsimavoq. Arlaat kinaagaluarsimanerput eqqarsaatinniissimavoq oqalutsikkakku. Neriullunga imatut oqaaseqassasoq. Taava allattorpakka, oqalugiaatissanni allattuinngikkaluarlunga kisianni allattukannerlugit neriullunga ukutoorukua anninneqalaarlik. Inaamaallaat oqaaseqarusuppara. Sassartoqannginnami. Taavalu imaallunga naak sassartoqartariaqarpoq. Uangalu imminut sapigukkaluarama, sassarnissaa taanna nalusannut, sapingajattarakku ajunngilarmi sapiiseqilanga. Oqartoqanngippat tassami oqassaanga uanga annikkusutannik. Oqaaseqaramilu kalaallisut saqqummiuteriarlugit kingorna aamma tuluttut oqaatigai. I am Greenlandic, and I live with and on this land, Greenland. It is my home, my history, and my identity. No one shall buy, claim, or take it from me. Greenland and its people are not a commodity and to be sold to the highest bidder, nor a resource to be exploited without regard for its people. We must treat this land, its people, and its tradition with the respect, honor, and dignity we deserve. Yeah. Our voices matter. Our rights are undeniable, and our future is forever ours to determine. Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi. Unnuk manna takutissavagut U18-it assammi arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunneranni arnat inuusuttuaqqat SAK aamma GSS pissartanngorniuttut. Pissartanngorniunnerup immikkoortuata aappaa uani kisimi takutinneqassaaq. Unamminerullu immiunneqarnerani immikkut oqaluttoqanngimmat aallakaatitaq oqaasertalersugaanngitsumik isiginnaartinneqassaaq. Isiginnaarluarisi. Takuneqarsinnaasutut unammineq naammassimmat SAK 28-raarluni ajugaavoq pissartanngorlunilu GSS 22-raartoq sølvinnallunilu. Sisimiuninngaanniit nutaarsiassat. Minngortuunnguup Atuarfiata angajoqqaanut nalunaarutai pappialanngorlugit ingerlatinneqartartut decembarip aallaqqaataani atorneqarunaassapput, nalunaarutimmi iPadi aqqutigalugu angajoqqaanut apuunneqartalissammata. Angajoqqaat takoriaannanngussavaat qanittunnguakkut. iPadi atorlugu atuarfiup nalunaarutai angajoqqaat qanoq ilillutik takusinnaaneraat ilinniartitsisut ilaata angajoqqaanut ilitsersuussutigaa. Iluaqaaq, torraqaaq. Assut siunissami iluaqutaassagunaqaaq. Atuarfiup nalunaarutai pappialanngorlugit naqitat atuartunut nassartillugit angajoqqaanut apuunneqartaraluarput. Atuartulli iPadeqalernikuummata pappiaqqat atorneqarunnaassapput. Decembarip aallartinnerani taanna unitsinniarparput. Pappialarsorneq annikillisinniarlugu taavalu taakkununnga aningaasat atortakkagut. Atuarfiup iluani atuartunut atorluarusunnerullugit taamatut aalajangernikuuvugut, aamma taakku angerlaassititsiarnerit pappiaqqanut tamarmik apuunneq ajoramik uggornaraluartumik. Taamaattumik angajoqqaat akisussaaqataanerat tassani annertusarniarlugu aamma. Tassami pappiaqqanik angerlaassiaangamik tamatigut oqarneq ajoramik. Ilaannilu arlaannik pisussaqartillugu pisoq qaangiutereersoq aatsaat pappiaraq takutikkunikku ilaa. Massakkullu una toorutsigu ullumikkut nalunaarutiginiagaq ingerlaannaq takusinnaavarput. Atuartut iPaditaartinneqarmatali aappariit Piitap Lindallu iPadi atulerpaat, atornissaali suli ilikkagaqarfigerusuppaat. Ilinniartitsisut akornanni angajoqqaallu akornanni nalunaarutissaqaraangata, ilinniagassaqaraangata sumut killinnersut malinnaaffigisinnaavagut. iPadi atulermata atuisussanik atorneqarsinnaalersinniarlugit nassitsissutit illoqarfimmi nappaatiterneqarsimapput, atuisussallu soorlu Alpinakkut angerlarsimaffimminni internetsimut attaveqareeraluarlutik nassitsiviit iPadinut atorneqartussat tigusinnaanngilaat. Ernerma iPadia atorlugu isersinnaanngilanga. Pissutigalugu attaveqaatit uagut taanna atugassarput iserfigisinnaannginnatsigu. Qanoq isumaqarpa taamaattoqarmat? Soorunalimi ajuusaarnarpoq kisianni paasitinneqarpugut sulissutigineqartoq. Ullumi taasisinnaanngilanga oqarfigineqartinnanga tamarmik piareerput immaqaluunniit ulloq taanna akisinnaanngilara qaqugu piaassanersoq. Siornatigut illoqarfimmi allamiikkallaratta atoreernikuugatsigu amigaatigisarakku. Kisianni neriuppunga siunissami aaqqivigissagat imaluunniit qanittumi. iPadip atornissaanik pikkorissaaneq una pingajussaraat, takuneqarsinnaasutulli angajoqqaat marluk kisimik takkussimapput. Imaappa amerlasuut iPadip atornissaa ilikkareersimagamikku pikkorissarneqarnissartik pisariaqartissimanngikkaat? Tassa taama paasivarput. Periarfissiivugut septemberimili. Tassa unnummi ammatitsivugut angajoqqaat periarfissillugit iPadi atorlugu tassunga forældreintremut isernissaminnut atuinissaminnullu pikkorissarneqarsinnaanerminnut nalunnginnittumik sanileqarlutik. Ajoraluartumik taanna neqerooruterput tigulluarneqanngilaq. Ataasiakkaat angajoqqaat takkuttarput. Neriukkaluaratta amerlanerit. Taava imatut paasivarput, angajoqqaarpassuit tamarmik immaqa tassami ilikkareersimagaat taamatut paasisinnaavarput takkuttut ikingaarmata. Pappialanik tunioraasarnermiik iPad-i atorlugu atuarfiup angajoqqaanut attaveqartarnera iPad-imik atuilluartut iluaqutigilereerpaat sorpassuimmi tassuunaqquullugu angajoqqaanut apuunneqartarsinnaapput. Ulluni kingullerni panitta nukarliup suna suliassarinerai misissorsinnaavagut, suut ilinniagassarineraat, quppernermut sumut killinnersut tamaasa, tassami. Kalaallisut matematikki qallunaatut tuluttut tamakku assigiinngitsut imaattoq. Ilinniartitsisuni imaattoq saqqummiunneqartarput. Ullumi sandwichitorsimapput. Aqagu tunsalat. iPadsit atornissaanut ilitsersuineq tulleq oktobarip 21-ani Minngortuunnguup Atuarfiani ingerlanneqassaaq. Ukiuni arlaqalersuni kommunip ikiuunnissaa noqqaassutigiuaraluarlugu ikiorsiisoqarneq ajormat angajoqqaat ernertik pillugu pisortaniit ikioqqugaluarput. Jakobine Svendsenip ernera 2009-mi septembarimi tallimanngornerugaa 12-inik ukioqarluni noqarpoq nakorsiuppaallu. Ataasinngorninngormat ullaakkut noqaqqippoq, napparsimmaviuliaanneqaramilu noqaqattaarmat ingerlaannaq Nuummut saanamukartinneqarpoq. Noqartalinngikkallarami ernerput meeraq qiimasuuvoq, saamasoq, ikiuukkumattooq, asannittoq. Nukappiaraq saanamiitinneqareerluni Danmarkimut suliaritikkiartorpoq, tamatumalu kingorna iisartakkat atugarilerlugit inuttaanut malunniuteqaqisumik. Sunniuteqarnerloqaaq. Taamatut inuuninnguaq killormut saalluni. Akuererusunngilaa taamatut napparsimalernini. Kamaqalerpoq. Annuttunngorpoq inussiarniittunngorluni. Rigshospitalimiinnerani Jakobine uialu nakorsamiit ilisimatinneqarsimapput ernerata angajoqqaani ukiuni aggersuni amerlasuuni pisariaqartissagai. Aamma massakkut nalunngilarput eqqortumik oqarsimasoq atorfissaqartippaatigut. Tapersersorneqarlunilu pineqartussaavoq. Nakorsarli aamma taamanikkut Sisimiut Kommuniusumut allagaqarsimavoq angajoqqaat avataatigut pisortat ikiorsiinissamut periarfissiisariaqartut. Tapersersorneqarlunilu siunnersorneqartassasoq. Aamma meeraq ikiugassaagami. Jakobine arlalippassuariarluni kommunimukartarsimavoq nakorsap allagaqarsimaneratut ernermik pisortaniit ikiorserneqarnerunissaa pisariaqartikkamikku. Kommunimut ataatsimiigiartaqaanga arlalipparparpassuartigut. Tapersersorneqartutut misigisimanikuunngilagut. Ajoraluartumik. Nukappiaraq suliaritinnermi kingorna peroriartornermini ingerlanerluleraluttuinnarsimavoq. Ammuinnaavissuaq ingerlagami. Ila. Nappaatinik akuererusunngilaa. Aamma paatsuungavoq. Qanoruna iliorniartunga. Suniaraangaanna. Ikioqquvoq, suaartarpoq. Paaseqqaaratsiguli pinerliiniakkujuttartoq. Kommunimut saaffiginnippugut qaqugu tapersiiniartusi ikiorniaritsigu ernitsinnut pillugu. Uagut angajoqqaatut isigigatsigu ammuinneq ingerlasoq ikiortariaqartorlu. Kommunip ikiuukkumaataarnera pillugu oqaaseqartitsiniaraluaratta Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnermut pisortaq Kenneth Thomsen oqarpoq sulianut ataasiakkaanut tunngasut oqaaseqarfigisinnaanagit erseqqissarlugulu pineqartumut suliaq pinerluuteqarsimanermut tunngassuteqarmat aamma oqaaseqarfigisinnaanagu. Nukappiaraq inuusuttuaraanngoriartortilluni pinerliiniartalermat marloriarlugu nunaqarfinnukartinneqartarsimavoq. Aammalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi Kangerlussuarmiittumi ukioq ataasingajak inissisimatinneqarsimalluni. 2014-imi aasaagaa angajoqqaavisa tikeraarpaat maluginiarsimavaallu siuariaateqarsimasoq. Tupannarpoq qallunaatut qanoq ilikkarsimatigisoq qallunaanut tappikani sulisoqarami. Taavalu kiinannguaq ilisarnarsingajasimalluni inussiarnersisimavoq toqqarluta isigisinnaalersimavaatigut taamatut. Jakobinakkut ernerat siorna 18-iliiartorluni Sisimiunukarpoq. Sisimiuniinnerminili pinerluuteqarsimagami ingerlaannartumik anstaltimiitinneqalerpoq. Naak Rigshospitalimiik, Sanamiik, maanngaanniit rigskorridorini pissusaanni ilisimasallit nalilereeraluaraat meeraq tapersersugassaavoq anstaltimiittussaanngilaq. Naleqqutuunngilaq taakaniinnissaanut nalilerneqareernikuuvoq. Taamaattut suli paarivaat. Politiini ikiorneqarpugut, anstaltimi sulisuni ikiorneqarpugut. Danmarkiminngaanniit tikittoqarpoq ikiuiartortunik. Oqiliallakkaluaqaagut. Aamma Sisimiuni politiit apeqquteqarfigerusukkaluarpagut, politeeqarfiulli pisortaa politikommissær Johan Davidsen oqarpoq sulianut ataasiakkaanut tunngasut oqaaseqarfigisinnaanagit. Ukiut arlallit ilungersuuteqarneq Jakobinamut uianullu imaannaasimanngeqaaq. Pikkunarpoq ukiut arfinillit kommunimut saaffiginnittarnikuuvunga ikioqqulluta, ernerput ammuinnaq ingerlagami. Angajoqqaajulluni pikkunarpoq. Jakobinakkut paasitinneqarsimapput ernerat Danmarkimukartillugu ikiorneqarsinnaagaluartoq. Danmarkimi inissaqareerput massakkut. Ulloq unnuarlu paaqqinnittarfimmi tamakkuninnga isumaginnittut. Meeqqat inuusuttullu ikiugassaasut. Inissaa tappika piareeqqavoq. Kissaatigigaluaqaarput uagut taanna piviusunngussasoq. Aallakaatitap sinnerani immikkut sammisaqassaagut. Knud Rasmussenip Højskoliata illorsuartai oqoqalersimagamik tamakkiisumik atorneqarunnaarsimapput, iluarsartuunneqarnissaannullu aningaasaliisoqanngippat aserfallakkaluttuinnartussanngorput. Knud Rasmussenip Højskoliata 1980-imi allissutaa ineqarfiusoq piffissami sivitsortumi atorneqanngilaq. Ineqarfittaa taassuma. Tamaavissuarmi siornali matoqqavoq. Højskole 1962-imi atuleqqaarami illorsuartarisaa ullumikkut kisimi ilinniartunit najugaqarfigineqarpoq, inissiat sulisunut naatsorsuussat ilanngullugit. Siullermik sulisunut ilinniartitsisunut inigitittakkat. Tassa taakkua massakkut ilinniartunut atorpagut. Massakkullu taamaallaat tassa najugaqarsinnaapput ilinniartut 19-it. Ilai ineqatigiikkuutaarlutik. Arnat ilinniarfigisimasaat 1977-imi atulersoq ukiuni kingullerni kalaallisuuliornermi ilinniarfittut namminersorlutik oqartussanit attartorneqarsimagaluarpoq. Illorsuarli taanna oqoqalermat ullumikkut atorunnaarsimavoq. Taamaalilluni aamma isertitarisagaluagut qaammammut taakku højskole aningaasaqarniarneranut iluaqutaalluartut taamanili annaavagut aamma. Namminersorlutik Oqartussat tassa attartoraluarpaat, tassa taakkua qimapallappaat taanna isuatungaa oqoqarmat. Højskole siorna misissuisitsimmat paasineqarpoq illorsuit annertuumik oqoqalersimasut. Annertungaatsiartorujussuarmik tassa højskole nutaartaani taasartagarput taanna 1980-ernisaq annertunerpaamik ineqarfittai, ilinniartunut ineqarfigitittakkagut taakkua annertuumik eqqugaasimapput oqummik. Illorsuup nutaanngitsortaa 1962-ernisaq aamma oqummik eqqugaajartulersimavoq. Uagut allaffigut piffissaq kingulleq qimappagut atuartitsivinnut nuulluta allaffeqarfiit nuullugit. Illorsuit iluarsartuunneqarnissaat anguniarlugu højskolip Namminersorlutik Oqartussat ukiuni kingullerni saaffigiuartarsimavaa aningaasaliisoqaqqullugu, aningaasaliisoqarnissaalumi neriorsuutigineqartarsimagaluarpoq. Siornali utaqqeruusaaratta neriorsorneqarlutalu Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliissutaat taakkua piviusunngulivissunngooq. Kiisa manna tikipparput, ulloq manna tikipparput, 2015 naalivippoq. Ukiut pingasut matuma siorna højskole aningaasaateqarfinnut qinnuteqartarluni katillugit 7 millioner koruunit pissarsiarisinnaanngorsimagaluarpai. Aningaasat højskolip iluarsartuunneqarnissaanut atugassanngorlugit qinnutigineqarsimapput. Aningaasaateqarfiilli taakku piumasarisimavaat iluarsartuussinermi aningaasartuutit sinneri nunatsinni pisortaniit akilerneqassappata aatsaat aningaasaliissutitik tunniunneqarsinnaasut kisiannili. 2015 naaneranut aaqqiisoqassanngippat Aningaasaateqarfinninngaanniit marlunninngaanniit Danmarkiminngaanniit neriorsuutaasut 7 millionit annaassavagut. Tassunga killikkusunnanngitsorujorujussuuvoq, iluarsartuunnissaa højskolip nalilerneqarnikuuvoq 22-23 millionit missaanni akeqassasoq. Taamaammat taakku 7 millionit annertoorujussuupput uagutsinnut taakkunannga iluarsartuussinissap nalingani pingasoqarterutaammata. Taamaammat neriuttorujussuuvugut. Illorsuit iluarsartuunnissaannut aningaasaliisoqassanersoq paaserusullugu højskoli utaqqikataleqqavoq. Kipiluttunartorujussuuvoq. Piffissarujussuarmillu tigusisarluni pissutigalugu nalorniinnaavippugut ukiut marluk uku kingulliit qaquguuna susoqarniartoq. Taamaalillutalu aamma ilinniartoqarsinnaanerput, pilersaarusiorsinnaanerput aamma attorneqartuaannarpoq soorunami. Nunatsinni højskolit oqallisigitinniarlugit Inatsisartuni ilaasortaq Sara Olsvig ukiaq manna Inatsisartut ataatsimiinneranni højskoli pillugit oqaluuserisassanngortitsivoq. Politikerimmi arlaqartut ilisimalereersimavaat højskoli ullumikkut qanoq inissisimanersoq. Højskolip ullumikkutut inissisimanera pillugu Inatsisartuni politikerit ilai højskolimiit ilisimatinneqartarsimapput. Højskolillu pisortaa siulersuisunilu siulittaasoq upernaaq Nuummiikkamik iluatsillugu aamma Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaa ilisimatissimavaat. Isumaqarpunga annertuumik apuussisaraluarluta. Aammalu piumassuseqartoqartaraluarpoq. Tusaasinnaasara malillugu. Kisianni kipiluttunartoq uaniippoq allaffissornikkut naluara qanoq sooq taamak arriitsigisumik sulisoqartoq. Illorsuit tamakkiisumik iluarsartuunneqarnissaat højskolip nammineerluni akissaqartinngimmagit Namminersorlutik Oqartussanut neqeroorutigisimagaluarpaa illorsuit tigusinnaagaat suliassarmi annertuunngorsimasoq ilisimalluarmassuk. Tassa ilisimaarilluarpaat ukiut marlunngoqqissaarput massakkut maanngaanniit siulersuisut nalunaarmata taamani naalakkersuisuusumut maani siulersuisut piareeqqasut taamatut aaqqiinissaminnut tassalu imatut Namminersorlutik Oqartussat illorsuit tigusinnaagaat aningaasaliisinnaagunik iluarsartuussinissamut. Højskolilli ilanngullugu pisortanut ilisimatitsissutigiuarsimavaa højskolimut tapiissutaasartut ukiorpassuarni nikissimanngimmata qaffaaffigineqartariaqartut. Højskolimmi pillugit inatsit nutarterneqarmat tapiissutaasartut qaffanneqarnissaat højskolip kissaatiginartissimagaluarmagu. Atigartitaajuaannarlutalu. Soorlu ilinniartut højskolernermini akiliuteqartarput, kommuni akiliuteqartarput. Taakku aamma ukiorpassuit qaffanneqarnikuunngitsut naalakkersuisunut siulersuisut inatsisitigigaluarpaat qaffannissaat. Taakku aamma itigartitsissutigineqarput. Tunngavilersuut paasiuminaatsorujussuaq una piuvoq. Aningaasartuutinngooq inuiaqatigiinni højskolinni taakkuninnga marlunnik atorneqartut qaffattussaammata. Ila ukiorpassuit qaffanneqanngitsut taava isumaqarpugut naleqquttorujussuugaluartoq qaffaaffigineqarnissaat. Novembarip 18-ianni Inatsisartuni højskolit pillugit oqallittoqassaaq. Knud Rasmussenip Højskoliani pisortaq Lise Lennert Olsen oqarpoq nammineq neriuutigigini højskoli højskolitut ingerlanneqaannassasoq højskolerumasartummi højskolimiissimanertik iluaqutigilluartarmassuk. Taanna namminermini ajortuunngilaq, uagut ilaqutariit akornatsinni peqqissumik inuugutta. Knud Rasmussenip Højskolia ullumikkut 19-iinnarnik ilinniartuuteqarsinnaavoq højskolimmi illorsuartaasa iluarsartariaqalersimanera pissutigalugu amerlanerusinnaanngillat. Højskolili tamakkiisumik arnat ilinniarfigisimasaat ilanngullugu atoraluaruni inissaqartitsilluaraluarpoq. Apeqqutaatillugu ineqatigiikkuutaartinniarnerigut ilaatigut taava 60-it tungaanut. 50, 55 pitsaanerpaassaaq taava najugaqartikkutsigit. Ilinniartulli amerlanerussappata højskolimut tapiissutit amerlineqartariaqarput ilinniartitsisut amerlanerusut pisariaqartinneqartussaammata. Ilinniartitsisut massakkut aalajangersimasumik ilinniartitsisut atorfeqartissallugit marluk taamaallaat akissaqartippagut. Taakkulu ilinniartitsisut aalajangersimasumik atorfillit atuartitsiutigalutik aamma nakkutiginnittuusarput. Taamaammat suliaq annertoorujussuaq aamma ingerlanneqartarpoq. Pikkunarpoq inersimasunut inuusuttunullu atuartitsiutigaluni aamma saniatigut nakkutiginnittuussaalluni. Højskolertartullumi tunuliaqutaat assigiinngitsorujussuupput. Ukiunimi kingullerni innarluutillit aamma ilanngullugit højskolertinneqartalersimapput. Immaqa kisiartaalluta nunatsinni taamatut ilinniartut akuleriiaat pigivagut, tassalu nalinginnaasumik piginnaasallit, innarluutillit, taava aasaq tikillugu aamma naqinnerni ilisarsisinnaanngitsut taakku aamma ilanngullugit atuartitarisarpagut. Højskolip ingerlaasiaa aamma avataani paasisaqarfigineqarusuttarpoq Inatsisartullu ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliaa qaammat kingulleq paasisassarsiorluni pulaarpoq. Ilinniartuutitta saqqummiussiffigivaat, apuussiffigivaat. Højskoleqarnermut inatsit nutarterneqarmat atuartitsissutini assigiinngitsuni højskolini misilitsitoqarsinnaanera ammaanneqarsimavoq, tamannalu højskolip aningaasaqarneranut iluaqutaaniartussaagaluarluni. Misilitsitsigaluarpugut atuartitsilluta, angusarissaarput taakku misilitsitagut, aningaasartuutit tassunga atukkagut aamma utertinnissaat qinnutigigaluarpagut ukiut marluk ingerlanerini aamma taakku itigartissutigineqarput. Knud Rasmussenip Højskolia inuunerup atuarfianik taaneqartartoq højskolitut ukiorpassuarni ingerlasimavoq. Forstanderilu Lise Lennert Olsen oqarpoq højskolitut ingerlanneqaannarnissaa kissaatigigaluaritsik. Piareersarfipajaatut inissinniarneqartutut isikkoqarpoq. Uagut isumaqarpugut aamma siulersuisut apuussinikuupput imatut Naalakkersuisunut. Højskole højskoliinnarusuppoq, højskole pisariaqartinneqartorujussuuvoq. Højskolerusuttartullumi amerlapput ukiut tamaasa qinnuteqartartorpassuummata ikittuinnaalli tiguneqartariaqartarput. Pisariaqartitsineqarpoq annertuumik. Aamma nalunngilarput iluaqutaasorujussuulluta højskolimi. Nalunngilarput aamma takusinnaavarput inuusuttunut inersimasunullu allamik periarfissaqanngitsunut. Inuttut nukittorsarnissaminnut, piginnaasakka nukittorsarnissaminnut, qanoq iluatsitsigisaartigaluta maani højskolimi. Aamma taanna pillugu apuussiffigineqartuaannarpugut ilinniartuusimasunik, kisianni aamma angajoqqaajusunik, sullissisuusunik aamma innarluutillit tupigisartorujussuugaat paaneereeraangamik qanoq iluatsittarsimatiginersut, aamma siuariartigisarsimatiginersut. Aamma taanna uagut pitsaassuseq pingaartikkatsigu. Soqutiginngilarput højskolertitsinissarput iluamik immersinnaanngikkutsigit. Højskolip siunissaa qanoq ikkumaarnersoq suli nalunaraluartoq forstanderi neriuuteqarnerarpoq illorsuit iluarsartuunneqassasut. Uanga upperaara højskole iluatsikkumaarpoq. Uppererusuttorujussuuara højskole iluatsissasoq. Upperinngilara højskole toqunniarneqartoq. Taamatut misigisimasaraluarpunga. Piffissaq sivisooq. Højskole misilitsiffiunngitsumik ukiorpassuarni atuartitsiviusarsimammat forstanderip aamma neriuutiginerarpaa inuttut alloriaqqikkusuttut højskole atuariartorfigisassagaat. Højskole kisiartaagu taamatut neqeroorutseqartoq, tassalu inuttut nukittorsarsaatigaluni piginnaasanik qaffassaatigaluni taamatut siumut aallartitsisartoq. Tassuuna nukittoorujussuartut højskole inissisimavoq. Ataqatigiissaartumik inuusuttut inersimasullumi ilai ukioqqortusereersut nutaamik inuuneqalernissaanut saatsittarpagut ilumoortumik. Højskolemi ilinniartut sapaatip akunnera kingulleq ukialernerani niuffatsitsipput, tuniniagaasalu ilagaat nunatta pissarititai atorlugit nerisassiat. Panertunut orsunakugineqarsinnaasut sananikuuvugut, tassa paarnat, kuannit kakillarnanillu akuugaallutik. Tassa aamma aalisakkanik sananikuuvugut seernartunut akullugit, akoorutissartaat seernartuliaralugit. Taava aaku Eqaluit seernartut siimik akunikuupput uanitsulerlugit taratsulerlugit aamma. Aajuku ualu ammassaat seernartulikkat, tassa aamma taakku paarnanik uanitsunik siimillu akoorneqarnikuupput, siaqqaarnikuupput seernartumik akunnginneranni. Tassa aamma aajuku qaleralik, taamatulli aamma ammassattuulli seernartuliaralugu sanaajuvoq. Uanitsunillu siimillu akoorneqarnikuupput. Taava ullualuit uninngatilaarlugu mamaa takkunniassammat. Tassa uku nunap pissarititaaninngaanniit sanaajupput mammaladeq, paarnat, kigutaarnat taavalu ipilit akugivai. Una sandkageliaq aamma paarnanik akoqarpoq. Akuugaallugu paarnanik nunap pissarititaanik. Aamma saniatigut ølkageliortitsinikuuvugut, eqqarsaatigalugu aamma juullimi qilanaartuutissat sanaajullutik, tipigillutik. Taava una italiensk kagelianik sanaa, taava teemik kaffimullu kinittarlugu illugisassat sanaajulluni. Tassa aamma risalamandeliornikuuvugut nunatta paarnaanik miseralik takutilaassavara. Tassalu unnuk manna Sisimiuninngaanniit oqaluttuarisinnaasagut, unnussiorluarisi. Nipilersoqatigiit bandit DDR, Kimmernaq, Rock Stones tallimanngormat timersortarfimmi tusarnaartarpassuaqarlutik appisimaarput. Arfininngornermilu ualikkut meeqqanut tusarnaartitsipput Hinnerik Kammanilu nuannisartiteqalutillu. Qujanavissumik suleqateqarpugut, ukioq manna Taseralik aaqqissueqatigivarput. Tassanilu SSP Alpinikkut aamma timersoqatigiiffik tuniniaapput ikiuullutillu. Taamatuttaaq Hotel Syma aamma taakkua meeqqanut pinnguaatinik assigiinngitsunik peqalereernikuugamik, taava aperisimavugut aamma taakku suleqataasinnaanersut. Aamma taakku kunnattuunngillutik akuersaarmik qujanavissumik pississaarfissuaqarami Akajaami meeqqat nuannisarpasittorujussuupput. Arfininngormat unnukkut bandit pingasut Anda Chan, Nanook kiisalu Pukuut appisimaarput, Nanookikkullu tusarnaartutillu nuannisavissorput. Appisimaarata ajugaavoq soorunami pikkunaqaaq ila. Inuit aallaamasut erinarsoqataasut. Oqartarpugut maani Sisimiuni taavalu aamma Tasiilamilu appisimaarfigissallugit nuannernerpaajutigaarput. Nipilersortartuni Frederik Elsneri bandini arlalinni peqataavoq. Uannut sakkortulaarpoq peqataaffiginikuugakkit bandit pingasut. Kisianni torrattorujussuuvoq aaqqissuussaq taanna, Taseralimi pisoq Hinnerik Kammanilu Kimmernaq, Nanook innuttaasut Sisimiuninngaanniit takkuttut nuannartorujussuuvoq pisipput. Hinnerik Kammanilu Frederik Elsner guitarertoralugu nuannarineqaqalutik aliikkusersuipput, Hinnerimmullu inuttaasup Angaju Lennart Sandgreenip meeqqanut oqaluttuaritsiarpaa Hinnerik aliikkusersuutigisarlugu ukiut 20-t matuma siorna aallartissimalluni. Tassami ukioq manna ukiut 20-nngortorsiorpunga ukiut naallugu, kisianni ullua qaammammi oktobarimi tassa ukiut 20-nngortorsiussaanga. Ukiullu 20-t ingerlaneranni Hinneriup nunarput tamaat angallavigisarsimavaa. Suli orlovinngilanga. Hej. Hej. Qujan. Arpagitsi, frisbee-savaat piapusi. En, to, sisuaatsi. Aamma nuannequtaavoq ilaqutariinnut taamatut pisoqarsinnaasarami. Amerlasuut ilaa unnuk aggerusunajarami imigassartaqartarami, taava torraqutaavoq aamma taamatut periarfissiisarami. Hinnerik akunnattoorfeqarani illartitsisarniarlunilu aliikkutarujoorpoq. Ukiorpaalussuanngoramigillumi aliikkusersuutigisartakkani erinarsortakkanilu sungiulluarsimavai. Nuanneqaaq tassa, sungiunnikuuara aallaqqaammut soorunami Iiniagassaaq. Iisarfik nutaaq sanaqqaartara kisianni tassa ilikkarpara. Siullermik immaqa Hinnarik Sinnattunillu filmi 2009 naalersoq saqqummermat. Taanna tusaamasaanngupajaarnerunera ilaa nuna tamakkerlugu taamani assut uani nutaajunikuuvoq. Sungiussassaanikuuvoq aamma inuttut unamminartortaqalaarnikuuvoq soorunami. Kisianni sungiullugu tassa ajunngilaq, akuerisassaavoq, ajortuunngilaq, nuannersuuvoq. Hinnarimmi guitarertuullumi aamma pissarsiaqarnarsuarpoq assorujussuaq uannut. Hinnarimmi guitarertuulluni imaannaanngitsorujussuuvoq. Sapernartorujussuuvoq ila. Taamaammat aamma taakku ingerlateqqittarpakka soorlu Kimmernami unnukkut tusarnaartitsillugu malugivara aamma guitarerniga iluarnerulersimasoq. Immaqa Hinnari angalaqatiginikuunermi ila soorlu tamakku tamaasa atorsinnaagami. Festivali tupersuaqarluni ingerlanneqartaraluarpoq, tupersuarli siorna anorliliussaammat ajoqusersimavoq iluarseqqaagassaallunilu, taamaammallu festivali timersortarfimmi Taseralimmilu ingerlanneqarpoq. Timersortarfimmilu nutaartaavoq nipilersortut filmiliutit atorlugit scenep tunuani takuneqarsinnaammata. Aamma uku soorlu isernerulaartumik nikorfasut issiaartulluunniit aamma taakkununnga iluarunarpoq. Qanillugu aamma takusinnaallugu. Sorsuiluarpoq aamma tullissaanut aamma taamaaleqqusunnarsinnaavoq. Charlotte Berthelsen Sarfannguani kommunip allaffiani ikiortaavoq. Ulluinnarnilu sulinermi affaa sunngiffimmi sammisassaqartitsinermut aamma pinaveersaartitsinermut tunngasunut suliaqarfigisarlugu. Imminut toquttarnerup akiorniarneqarnerani ulloritittagaq tassa ullumikkut Sarfannguani saqqummiisoqartitsinikkut peqataaffiginiarpaat imminut toqunnissamik eqqarsaateqartunut oqaloqatiginnittartussatut pikkorissarsimasut suleqatigalugit. Taakku atorluarlugit ullormi tassani naapititsissaagut. Misigissuseq pillugu saqqummiisillugit unnuk taanna ingerlatissavaat kissartullerluta. Sarfannguani oqaloqatiginnittartut aamma siorna ullormi matumani saqqummiisinneqarsimapput, taakkulu ilaat siornatigut imminut toqunnissaminik eqqarsaateqartarsimagaluarpoq. Ukiut kingulliit taamatut pisoqarmat torraginneqartorujussuuvoq, nuannarineqartorujussuuvoq taamatut kursusernikut saqqummiigami inuunermini soorlu misigileraluarsimanigit imminerusunneq qanoq misigisimanerlugu, qanorlu anigorsimanerlugu taanna saqqummiunneqarpoq. Taava ukioq manna pissanganarpoq qanoq saqqummiisoqarumaarnersoq. Ullorli manna kisiat pinaveersaartitsinermut atortussaannginnamikku suliniutit aamma allat pinaveersaartitsinermut tunngasut illoqarfimmi suleqatigisartakkatik peqatigalugit ingerlanniartaritik Charlotte oqarpoq. Sisimiuninngaanniit siunnersorteqartarpugut soorlu qanoq iliorsinnaanermut, ataatsimiittarpugut qaammammut ataasiarluta. Sisimiuni taakku ningiukkugut. Qanoq iliorsimaneri malipajaaginnartarpagut uagut maani soorunami annikinnerusarpugut pisussat. Killeqarnerugami maani. Charlotte oqarpoq oqaloqatiginnittartussatut pikkorissarsimasut unittuuginnassanngippata pikkorissaasarnerit nunaqarfimminni ingerlanneqarnerusarsinnaagaluartut. Atorluarneqarsinnaagaluarput taakkua suli kursusi ingerlateqqissinnaagaluarunikku kursuseramilli immaqa tassa maani unittuuginnarput ila. Namminneq kursusernikut taakku immaqa ingerlateqqissinnaagaluarlugu. Taanna kursusernikuunertik. Nunaqarfimmiilluni isumaqarnarpoq tamakku ingerlatsisussanngortitat taamatut sumiginnagapput. Nammineq isumatik kisiisa atorlugit aaqqissuussissutatut inissinneqaqqapput. Taamaallaat Sisimiuninngaanniit soorlu qanoq iliornissamik siunnersortiinnartarpugut. Imminut toquttoqarsimatillugu allatigulluunniit ikiuigasuarnissamik pisariaqartitsisoqartillugu Qeqqata Kommuniani ikiuivigasuartartoqarpoq aamma nunaqarfimmukartartunik, Sialoortalu oqarpoq taama pisoqartillugu aamma namminneq nunaqarfimminni iliuuseqajaarnerusinnaallutik iliuuseqaqataanissamut pikkorissarnerit ingerlanneqarnerusartuuppata. Uanga isumanni ammaffigineqanngippallaarpugut kursuserfissanut allanut. Soorlu taamaattoqariataarpat pisussaaffigisinnaariataarsinnaavarput tamanna uagut aamma. Ila ukiukkut sila aqqutit ajorpata taamaattoqariataaraluarpat sillimasoqarnissarput taanna pingaarutilerujussuugaluarpoq. Illoqarfimmiut kisimik tigoorarneqarpallaarput immaqa taamatut. Nunaqarfimmiunit tigusineq ajorput imatut soorlu taamaattussanik vinnik. Illoqarfimmiut kisimik eqeersimaarfigineqarnerusutut ipput. Taamaattoqarnissaminut. Taava ila taamaattoqariataarpat illoqarfimmiut kisimik isumalluutaassapput nunaqarfimmiuni imatut isumalluutissaqarneq ajorpagut. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen 2009-miit 2013-imut Inatsisartuni ilaasortaavoq, qinigaaffilli naammat qinigassanngorteqqinngilaq, ilaquttanilu taamani Danmarkimut nuukkallartussaanertik pissutigalugu. Inatsisartuni ilaasortaasimanera nuannersumik aammalu nutaanik ikinngutitaartornermik eqqaamasaqarfigivara. Taava immaqa puigunaannerpaapput soorunami taamanikkut ataatsimiigiarlunga Nuummut tikeqqaarnera, politikerit nunatsinni ukiuni arlalinni tusaamaneqartut ilagilerneri taavalu Inatsisartuni ataatsimeeqqaarnerput aammalu naalagiaqqaarnerput taanna aamma immikkut eqqaamasarpakka. Inatsisartuniinnermini taamani illuatungiliuttuusimapput oqallinnerillu sakkortusinnaasaramik taamaalluni Inatsisartut siulittaasuanniit sukannersaarfigineqarsimavoq. Oqaaseqartuullunga immaqa sukasimaarpallaalaariarama taava aqutsisup immaqa nuannarinagu immaqa sukangasaarluni ingitsikkaminnga. Taava inussiarnisaarlunga nappaariarlunga apereqqikkakku oqaaseqaqqissinnaanerlunga. Taava sukannersumik oqarami: "Oqaaseqarniarit!" Taava oqalullunga aallarteqqiinnaassunga aamma ingitsipilooqqikkaminnga nipangersillunga. Tassa taanna immikkut eqqaamasarpara. Kingusinnerusukkut Inatsisartut siulittaasoqarfianni sinniisooreerluni ataatsimiigunnaaramik Malik angerlarluni aallalersoq sukannisaarfiginnissimasup Malik inuulluaqqujartorsimavaa. Taavalu oqarfigalunga suliannik pimoorussigama immaqa kingusinnerusukkut annertunerusumik akisussaaffeqalissasunga taanna naatsorsuutigalugu oqarfigivaanga taannalu nersualaarinninnertut paasinikuuara. Inatsisartut ataatsimiinneranni ilaasortat Nuummi najugaqanngitsut ilaquttatik piffissami sivisuumi qimaqqasariaqartarpaat. Politikerimut ilaqutaanullu qanoq sunniuttarnersoq Malik Berthelsenimut apeqqutigaarput. Weekendi allortarlugu maanga nammineq akilikkannik weekendertarnikuuvunga taamaalillunga piffissami sivisoorujussuarmi takunngittarnissaraluat pinngitsoortittarpara taamaalillunga. Ilanngullugu apeqqutigaarput Inatsisartuni sulinermi suut pitsaaqutaanersut. Inuiaqatigiinni arlaannik sunniuteqaqataanissamik soqutigisaqaraanni imaluunniit pingaartitaqaraanni tassa periarfissatsialaavoq Inatsisartutut imaluunniit politikeritut sassarnissaq, tassami taamaasiornikkut taakkua sunniuteqaqataaffigerusutat sunniuteqarfigineqarsinnaammata. Sunniuteqarniarnerli politikerinut ilungersuanartunik naammattuugassaqarfiusinnaasoq Malik oqarpoq pingaartumik ullutsinni internetsikkut inuit attaveqatigiittarfiisigut isummersornissaq ajornanngitsuaranngorsimammat. Annertunerpaavoq inuit attaveqaqatigiittarfiitigut akulikitsumik isornartorsiorneqartarneq taanna soorunami politikeritut sassarniarata taanna nalunngereerparput aamma aqqusaagassaasooq, kisianni aamma politikerit tamatta ilaqutaqaratta taava ilaquttatsinnut aamma sakkortuumik tuttarsinnaanera taanna isumaqarpunga politikerinut ilungersunartuusoq annerpaaq. Nunavit kusanartumik nukissumisa nukissaqalersimmatit. Erliguk piguk nuannaartimmatit nukissaqalersillutit. Taavalu suarutaa. Qaa inuusuttutit makigit, makigit. Sorsulissagami. Taama pinngikkuit. Qamitaassagavit. Qaa inuusuttutit makigit, makigit, massami. Sorsulissagami. Taama Aallakaatitami uani tassa tamaanimiuuvunga. Ilisaritissavarput Sisimiormiu 75-inik ukiulik Martin Berthelsen, Martikasak. Martikasak ukiut 51 sinnerlugit sulereersimalluni ullumikkullu soraarninngoreeraluarluni ulapputissaqalaartuartarpoq. Kattuffimmi sanningasoq tungujortumi siulittaasuuvoq, taamalu ulluinnarni kattuffik suliffigisarpaa, saniatigullu Sisimiuni utoqqaat peqatigiiffianni siulittaasuulluni, taamaammallu suliassaaleqisanngeqaaq. Martikasak inunngussammat arnaa ernilersoq ipuinnaq Qeqertalimmiit Sisimiunut ernisikkiartorneqarsimavoq. Martikasaallu inuunermi ingerlarnga ilanngullugu tamanna ima oqaluttuaraa. Sisimiuni inunngorpunga. Uttoq juli 24 1923. Kisianni inunngorniarnera aamma imaannaasimagunanngilaq. Tassa taamanikkut saarulliit aallartoruttulernerisa nalaani Qeqertalimmi aallaarsimallutik Sisimiormiut. Anaanaga ernisulermat umiatsiaamik Qeqertalimminngaanniit ipporunnersiukkat inuusuttut tassami umiatsiaamik silimukaassimavat maanga Sisimiunut. Tassalu oqartarpoq. Inuusimavunga anaanagaluunniit mattanngilaq. Taava inunngornera taamaassimavoq. Qeqertalimminngaanniit Sisimiut tungaanut qanoq tassa taava ungasitsigisut ipunneqarpa? Ungasialaartorsuuvoq tassa immaqa Ikerasaarsup nalunngilaq sumiittoq, Ikerasaarsuminngaanniit kujamut uiariarlugu Qeqertap tappikani iluatsungaaniippoq. Ipuinnaq ingerlanneqassaguni immaqa ulloq unnuarlungajaasinnaavoq-luunniit. Taamaattorli tassa angumerisimavaat tamaanilu inunngorlutit. Suu, tamaani inunngorpunga, tamaanilu alliartorlunga. Kisianni tassa marlunnik ukioqaliinnarlunga. Aanannut, anaanama arnaanut kiittarnermut nuunnikuuvunga. Aamma misigiliarsimagunarnermik marlunnik ukioqarlunga misigilissutigigakku naalanngitsuliorlunga anaanaga naviaraannga. Taava taamanikkut inuit kikkut atnaaguti piniartut allat tamarmik nalunngilat patruunit timmiarsiumut qaqortuumullu. Immeqqillugit atortarpaat taavalu qaartartuiariarlugit, qaartartulersorlugit, kaattorlugit, qaartartut ikkussuuttarpaat. Immaqa taamaattut akornanni isiginnissimariarama anaanaga pisiniarfiliarluni nisilersimavoq natermi qammassiamut patruuni ilioqqaarlugit kaattamik kaattaqattaarikka siumorsimavaanga. Taava taamaalillugu taanna sianigilissutigaara naveersorujussuarlunga. Tassa ulorianartulerileruttorlutit. Tassa ulorianartulerisimavunga, taamaappoq. Isiginnaartarsimavakka tassa tamakku attaanngitsumik makkua qaartartunik kaattorlugit immiisut taamaakkama tassa. Aamma patruunit taamaaliornersimavakka. Marlunnik ukioqarlunga tassa aananni kiittarrumi, anaanama arnaani. Tassaniittuaannarpunga toqussaat tikillugu, 13 ukioqartunga toquvorlugu tutigalugu. Taava tassa Sisimiuni peroriartorputit, taava tamatuma kingorna anaanannut uteqqippit, angajoqqaannut uteqqippit? Suu, tassami kisianni taamanikkut ilaqutariit ataqatigiilluartorujussuupput, ataataga aalisartuuvoq. Taavalu taamanikkut Utervik Grinda pileqqaarmat. Imaattoq pujortuleerarsuup ilaani Iqalummi, Natarnarniummi naalagaavoq. Taavalu aamma tamatuma kingornatigut maani Sisimiuni aalisarneq peruttulermat kommunip angallataa inuinnarmik pisarpaa Holsteinsborgimi atilik. Tassani aamma ingerlatsisuuvoq avunga qassitut aalasariat kalitsikka asaanerani kalillugit uermukaattarpaat taavalu aamma timmukaassortarlugit. Taavalu aamma pisariaqartunik allanut angallattoqarani angallattarlugit. Ataatama uanga aalisartussuup perorsarnikuugaluarpaanga. Tassami arfinilinnilli ukioqartunga oqartarpunga imaanut ippaanga. Misigisara unaavoq. Arfinilinnik ukioqartunga nangittakkilerami iputtorigaanga. Imalu sukangatigivoq. Sangulaaraangama suangattarlunga aatsaat qiatillunga. Taamaammat oqarsinnaavunga tassa iput makkunnikuuara. Iput tassa taama oqarsinnaavunga. Taamanikkut pissuserineqarpoq. Inuutissarsiussagaanni perorsaasoqartarpoq. Meeraanerminngaanniit. Imaannaanngissusia misigitsereerlugu. Aamma eqqaamavara massakkut tavani timmisartoqarfiup mittarfiup avataatungaani qeqertannguit ilaat taasakkut. Tassunga pigatta nunamut iiuteriarlunga kisaat ilattoornikuppilorujussuaq timpu naluppaa. Ilaajarniaruk. Inequnnarsiuk takuniarumaarpakkit. Tassa taamanikkut taamak perorsagaavugut uagut suna ajornartoq. Nammineerluta paasissagipput qanorlu suliarineqarsinnaanera ajornartorsiuialu ilikkassagipput. Taava ullumikkumut oqarsinnaavunga immaqa eqqaamasimarakku tamanna ualussiaq qanorluunniit ilassimatigigaluarput piiarsinnaavara ajunngitsunngorlugu. Aamma oqaluttuassavarput naatsunnguamik aalisartutut perorsarneqarnermut kinguneranik. Ataataga taamanikkut tassani inuinnarmik Avannaaliarsimavoq ningittagaqarpunga kanani qeertut qamappaarngatit tunuani. Ataataga aallarmatta takuniarneqanngimmata qulingiluanik uanga ukioqarlunga umiatsiaaqqatsinnik. Takanunga kisimiillunga ningittakkiarpunga. Soorunami ullut arlallit piiarneqarsimaginni pisaqaalussimaqaat. Kisianni taamanikkut suli naammassinngikkikka anorlilerpoq avannilerluni. Una nalunngilarsi Qeqertarmiut tunuat avannerluni sakkortuukasiusortoq aasami. Taava timmukarpunga maana. Paararsuup tungaanut assut ikaarsinnaannginnama. Paararsuup paanut pillunga pikunga kangiata tungaanut anorami igitippunga. Tassalu sapinngisara tamaat annikitsuaraannguamik nikittarlunga assorniarsuataarlunga paararsummut pulaniarlunga. Kisianni taamanikkut suli tassani tassoorniartunga aataga Iilia. Naalugissi piittaqutit ilagalugu umiaasaminik tusarsimallunga umiaasaminik ornippaannga kalusiuteriarlunga tassa paararsummut pulagami navertupilorujussuuara kisianni taamanikkut naveraluarmanga soqutiginngilara uanga. Ningittakkagut ajunngitsumik naammassereerakkit aammalu pisai taakkua tunisassarigakkit. Tassa taamanikkut takusinnaavarsi maani nalaani perorsarneqarnerput taama ullumikkut naleqqillugu sakkortoqaaq. Tassa oqaraarnittut misigitinniartarpaat inuutissarsuit imaannaanngissusia misigeqqaarlugu aatsaat pisinnaanngorfiusorneq. Aalisartussat tassa perorsarneqaraluarputit kisianni aalisartunnguissimagunanngilasi tamatuma kingorna. Suu, tassa taamaappoq. Ataatarput ajoraluartumik toqujaarpoq. 1936 aappagunga persortittussaasunga taamanikkut Sisimiuni nualluussuaq eqqaanilu atugaavoq toqoraataaqaaq. Sisimiuni inuit naleqqiullugit eqqaamiviunullu eqqaamanerluinnarlugu inuit 46 taamani toqortigisimavaat. Taava taamanikkut toqusut ilagaat. Taava apersortikkama sivisutigisumik upernaakkut. Maajimi. Juni naalersoq. Tamakkununnga eqarisarunnikooreerama piniuteqaratta ningittakkanik neqitsersuisunga kanani sissami. Amortaavik kangilliit majuartarfissaataanik. Palasarpoq qallunaaq Piitarfinnga qulangiuppoq qaaqquaanga. Qaqigama oqanngilaq suna pillugu qaaqqussuaq kisianni malequvoq. Sumut una aallartuga angutsiviup tungaanut aallarpugut. Isumaliorpunga, anilagavunga assut isumaliorpunga arlaannik pinnguarlugu innarliisimagaat naveersinnialerlunga. Oqarfiginngilluinnarlunga tassa angutsiviup tungaanukaakkaminga. Taava angutsivimmut sannaviatigut iseratta allaffiminiaraannguaqarami tassani. Allaffimmut eqquppaat, annilaangannaqaaq. Allaffimmut eqquppaanga koorsinik naalagaasoq taavalu aammaluunniit taamanikkut isertungalu. Taanna koorsinik oqarfigami tassa aana. Aatsaat tassani iluamik annilaangalerpunga isumaliorpunga naveersinnialerlunga. Tassa taamaariarmat anivugut nasu. Unnukkut taamanikkut kikkut tamarmik illuliortut allallu ikiorneqartarput. Ikiortissaaneqartaramik. Jaaku Davidsenip una Kunuunnguakkut Tuulsinniugaluakkut tarnersiarigaat una Kuutarus suli Apputsialani taaneqartartoq palasitoqaq taanna, tamaani palasiorluni pensionerluni angutsiviup allaffiani sulisoq. Jaakup pilerpaanga samunga issullormut massakkut alasakkeeriup inaanni. Qisunnik pajussiartoqatigilaannga palasitoqqakkut tungaanut nalannginnermi ajoratta. Aapparalugu tasamunnerartaq majuarpugut qisunnik arsulluta. Soorunami aqqutaani unittarluta. Tappavunga palasitoqqakkut illuata eqqaani unikkatta nammagu iligiullu. Anillakkami taanna palasitoqaq Kuutak. Takuaraaminnga ullumi takusimallunga angutsiviup allaffiani. Pilerpaanga aqagu taakku arfineq-pingasunut angutsiviup allaffiani en, to, tre-riartorina. En, to, tre nalugukku angerlaannarumaarputit. Taamaattunga allaffimmi ilinniartunngorpunga. Aamma taamanikkut oqartigoortuuvoq atorfillit meerai tamatigut sumiluunniit salliutinneqartarput. Atorfilissallutik imaluunniit ilinniariartussallutik. Taamanikkut eqqumiiqaaq uanga iliarsuusunga taamak pineqarama. Tassa taamaalillunga Angutsiimi Tallaffimmik ilinniartutut aatsartippunga. Qassinik ukioqarpit taamanikkut? Taamanikkut tassa 13 ukioqarpunga persorteqqaarama. 13 ukioqarlunga. Taava taamanikkut soorunami tamaani uninngaqqissaarluta sungiusimannginnatsigu assorujussuaq uanga qasusarpunga. Uninngakkatallunga allaanngitsumik. Kisianni aamma taassuma saniatigut Nuumminngaanniit taamanikkut ilinniartussanik misiliisartarmata Nuummut ilinniariartortussanik. Angutsiimmiilereersunga Poorumi tikippoq. Taava atuarfimmi majuaquaanga sunaaffa misilinniaraanga. Taavalu oqarfigaanga Angutsiimi sulilereersimallunga. Asugiinnaqullunga Nuummut ilinniariartoqarlunga. Assut taamani kajumissaaramik suupinerpoq naluara, assut taava oqarpoq. Ajoqinngortarput taamanikkut angusisut kisimik. Assut taamanikkut oqarfigaanga ajoqinngussanngilatit, assut pitsaanermik angusoqarsinnaavutit. Tassa soorunami anaanaga kisermoorsiammat anaanaga angerlarama oqarfigaara. Anaanama oqarfigaanga aataga taanna Vilia, taatama oqarfigaartoraluarpoq naak oqaloqanngilangaluunniit. Tassa suliffeqalereerputit qitanngutit inuutissarsiorniarakkit allassanngilatit. Tassa taamaalillunga ilinniariartunngitsoorpunga Nuummut. Taava tassa allaffimmiutut ilinniaannarpit taamaalillutit? Suu, tassa suu. Allaffimmiutut ilinniarpunga. Kisianni 1940-mi. Naa, 40-mi, ja, 30 immaqa. Asoraluarpunga nammineq kajumissutsinnik. Kisianni ukiut qaangiutiinnartoq Amutsiimminngaanniit saaffigineqarpunga. Suliartoqullunga. Taamaallunga taamanikkuminngaanniit sulilerpunga. 1958 tikillugu Amutsiup allaffiani sulivunga. Assigiinngitsorpassuarnik suliaqarpugut taamani. Taavalu aamma atortussagut taamani nammineq kisitta suliarisarpagut pappiarat. Aamma sorsunnerup nalaani nioqqutissat tikeraartut, Amutsiimmut tikeraartut taamanikkut suliapilorujussuusarput eqqaamavara aamma. Umiarsuit marluk usi manngertumaarngat tasamani issuttumik ukioq tamakkiusarlugit, immikkoortiterlugit, uttortarlugit, immikkoortiterlugit, issoqatigiit tamaasa inaalissorlugit suliarinikuuakka. Soorunami kisimiinnarat aajan arriippussarnik kiortartarlunga. Taava inuunerpit ilaanni aamma niuertorusutut sulineq aallartippoq. Qangaana niuertorusunngorpit sumilu? Siullermik 1958-imi soqutigilerakku. Amutsiup naalaga oqaloqatigaara qanoq isumaqarsinnaanersoq. Allamut nuussagama Amutsiimminngaanniit. Taavalu suna siunertarineriga oqaatigalugu. Paasigaminga oqarpoq tassa illit nammineq isummat atussavat. Taamanikkut niuertoq, pinnissaq niuertuusoq maani. KNI-p direktøria, Hans V. Christiansen direktøriusoq. Tusariarakku maannakkuutissamaartoq. Niuertoq pinnissaq oqaloqatigiartorsimavara. Qanoq iliorlunga. Tassunga soqutigisannik niuertussinnaanersoq oqarfigaanga allaffigissavat. Kalaallisut allaffigigukku nammineq sapinngisaq naapertorlugu qallunaatuunngortissavatit. Taamaaliorpunga allakkallu niuertumut tunniullugit. Taava tamatuma kingorna paasigakku akuerisimavaanga. Taavalu qinnuigavaa siullermik. Tassami imaattoq. Siullermik KGH-toq allaffiani kanunga suliartoqqaarpunga. Takanali niuertuutit naatsorsuutai allallu maani. Niuertuarfiup naatsorsuutai inaarsaaqataavunga. Kisianni takaniitillunga nalunnginnakku niuertuutit tunisassiornermik ilisimasariaqagaat ilisimanngitsuugassaanngitsut. Niuertoq qinnuigisimavara Sarfannguanut taalisakkerinermik sungiusariartorniarlunga. Suu, tamanna pivoq maajimi. Maajimi aallarpunga Sarfannguanut. Sarfannguani sissani tassa aalasakkerineq saarulli taamani saaruttipassuaqartoq. Taamaalillunga tiguserpara tappikani tunisassiornermut tunngasunik soqutiginartorujussuarmik. Taava Ulrik Lennert taamanikkut niuertorusivoq Torfannguani. Aasamilu feriartussanngormat. Nalunngilara taamanikkut qaqutigoortumik feriartoqartartoq. Italiami feriartussanngormat. Feriarnerani taarserpara. Tikikkaluarmallu tassa ukiup naaneranut. Decembarip 58 januaarip ataqqataata tungaanut niuertorutsisulunga Sarfannguani. Taavalu naatsorsuutit naammassimmata, sumut pinissara nalugaluarpara. Siullermik Itillimeeqqaarpunga qaammatip aappaa avillugu. Taamanikkut niuertorusiusoq suliunnaartussanngortitaammat takkigani taartaagallarpunga. Taava kingusinnerusukkut paasivara Ulrik Kuummiunut Tunumi pisussanngorsimasoq. Qinnuteqanngikkaluarlunga niuertup oqarfigaanga illit tassa Sarfannguani pissaatit Ulrik taarsissavat. Tassa taamaalillunga 59-imi Sarfannguani niuertorusinngorpunga. Ukioq qassit Sarfannguaniippit? Tassa 67 tungaanut siullermik. Napasumut nuukkaluarpunga 67-iminngaanniit 68 tungaanut. Ukioq naammattinnagu taqqavaniippunga. Ajoraluartumik imigassaq pisuulluni. Tassani suliunnaartaavunga Sisimiunullu uterlunga. Sisimiuni allaffimmi suliuvunga 68-iminngaanniit 73 tungaanut. Sarfannguani nooqqinnissama tungaanut. Katillugu ukiut 16 Sarfannguani niuertorusivunga. Aamma taassuma ilaatigut maani Sisimiuniitillunga misilittagara qaammarsaanermik kattuffik GU pilersitaammat. Maani Sisimiuni uanga siulittaasutut sulisimavunga 70-iminngaanniit, tassa 71-iminngaanniit 73 tungaanut aallarnissama tungaanut. Taamaasillunga aamma tassa misilittagarisimavara peqatigiiffinni tamakkua sulineq. Aamma taassuma ilaatigut siusinnerusukkut Amerloq timersoqatigiiffik pilersitaammat maani aamma siulersuisooqataavunga allattuusarlunga aningaaseriisuutsiarlungalu kiisalu aamma Amerloq illit suliarineqarmat aamma suleqataallunga. Taamaalillunga tassa tamakkununnga peqatigiiffinni soqutiginninnerat tassanngaanniit aamma aallarnerpoq. Sarfannguani niuertorusiuinnaravi taava maaniinnalerpit Sisimiuni? Naamik, 1980-imi. Kissaatigilerpara Sarfannguaninngaanniit allamut periarfissaqarnersoq. Nuuffigisinnaasannik. Taamanikkut Qeqertarsuatsiaanut nuuppunga. Ukiut sisamat Qeqertarsuatsiaaniippunga. 1980-iminngaanniit 85 tungaanut. Taava 85-iminngaanniit Tunumut nuuppunga Kuummiunut. Tassaniillungalu 91-imi aggustip tungaani. Tassa katillugit ukiut 51 qaammatillu tallimat sulinikuuvunga atorfilittut. Soorunami ukiut taava oqartigut sulinikuulluni misigisarpassuupput, assigiinngitsorpassuupput. Aakualu assilissat takuneqarsinnaasut sulinni 25, 52-illu uani kajumissaasiunneqarsimasut. Martin Berthelsen ukiorpaalunni allaffimmiutut sulereerluni 1950-ikkut naajartulersut niuertorutsitut sulilerpoq aallaqqaammut paarlattaalluni. Suna illit nammineq eqqaamanerpaaviuk taamatut sulininni? Soorlu misigisanni. Eqqaamasassarpassuupput. Niuertorutsitut sulinermi. Tassa akisussaaffik tassani angisooq tigummineqarami. Misilittakkat amerlaqaat aamma niuertorutsitut ataatsimeersuartarpagut allatigullu uagutsinnut tunisaaqatigiinniartarluta. Uanga nuannarisarpara niuertorutsitut misilittakkanni soorlu sumiiffigisartakkanni sulisorisakka ilaatigut ilinniartinniartarakkit paasitinniarlugu akisussaaffik sumiittoq. Taamaasillungalu maannamut niuertorutsit sisamat uanga tassa nuannarinerpaasatut eqqaassagassara taakkunani Sarfannguaniiffinni Qeqertarsuatsiaaniiffinnilu kiisalu aamma Kuummiuniiffinni niuertorutsit allaffimmiut sungiusakkakka massakkut tamarmik niuertorusiupput. Tassa taanna nuannarisartagara. Namminerlu taanna imak nalilertarpara. Soorunami uagutsinni eqqarsaatiginngilara pinngitsoorata taama suleqatigut sapinngisamik angusassaanik ilinniartinneqartariaqarmata. Taamanikkut taakku tamarmik oqaatigisarpaat, suleqatigileqqaaraminnga sapingajalluinnartarsimallugu aatsaat kingornatsigut nammineq nassuertarput atorfinikkaangamik pissutigalugu sukanguattaarsimassaanga immaqa tassani kisianni tunngaviuvoq paasititsiniartarakku akisussaaffik tigummissagaanni akisussaaffik sumiittoq. Kuummiuniippat qanoq sivisutigisumik? Kuummiuniippugut ukiut arfineq-marluk. Tunumi. Kitaanut sanilliukkaangakku qanoq allaanerussuteqartaasigut oqaatigisinnaasarpiuk soorlu Sarfannguani Kuummiunilu pissutsit assigiinngissutaat? Assigiinngitsunik eqqaamaasaqarfiga ukiut arfineq-marluk Kuummiuniikkatta oqartarpunga uanga inuuneq pilluarnerpaattunga misigissuisimavara. Pissutigalugu inooqatigiinnitsinni aappaaniitsinni tassani nuliannguarigaluarluni kingulleq inooqatigiissimagatta pilluarluta. Soorunami eqqartugassarpassuaq Tunumiunut ukua inooqatigalugit inuit nuannersorsuit. Akuliuffigilluinnarlugit inooqatigigatsigit nuannersorsuarmik inooqatigigatsigit taamaattumik oqartarpunga Kuummiuniikkatta nuanneqaaq pilluaqaagut aamma Sarfannguaniinnarput nera immikkut. Eqqaamasassaqarfigivara imaannaanngitsunik aamma tassani misigisaqarfigisarakku. Taava tunumiutut ilikkarpit oqalunnermut? Suu, tunumiutut oqaluttaleraluarpunga. Tassami piumaffigisaraminnga aamma maanimiittut oqalunniaat kukkugut iluarsissavagut. Taava taamaalillunga ilikkaraluarpakka tunumiut oqaasii. Aamma massakkut paatsoorneq ajorpakka tunumiut oqaasii. Marti Kasaap inuunermi ilarujussua peqatigiiffilerinermut atorsimavaa. Ullumikkullu kattuffik sanningasoq tungujortoq siornatigut Blå Korsimik taagorneqartoq siulittaasuuffigaa. Suu taanna siornatigut ilaasortaaffiginikuuara tassami massakkut aappaa ukiut 30-nngussavakka ilaasortaallunga. Soqutiginartorujussuuvoq aamma ingerlanniaralugu aammalu nammineq imminut ajugaaffigisinnaagaanni imigassamut soqutiginarpoq. Uteriitsuugaanni imminullu ajugaaffigisinnaagaanni tassa taanna anigorneqarsinnaagami. Kattuffik 1995 maanga Sisimiuni nuuppoq Nuumminngaanniit. Tamanikkullu tigoqqaarakku siulittaasutut. Paasivara suliassatigut ingerlatsineq taamaaginnarsinnaanngitsoq. Tassa Nuummiikkallarmat tamakku siulersuisuusartut sunngiffimmiinnarmi ingerlanniarsimavaa kattuffik. Eqqarsaatigineq Kalaallit Nunaannut tamarmut tunngassuteqartoq. Tassunga tunngaviugunarpoq allaffimmiut taamanikkut. Siunnersortimik taaguuteqartoq kiterluinnarmi allaffimmi suna tamaat ingerlappaa, ingerlassimavaa. Kisianni maanga pimmat Nuummallu. Uangalu siulittaasutut nuna tamakkersuup suleqataasunga pinngitsoorani pissutsit allanngortariaqarput. Siulittaasoq sulisitsisuugami allaffimmiumik sulineq malinnaavigisariaqarpaa. Taamaalillungalu ullut tamarluinnaasa malinnaaffigilersimavara ullumikkumut allaffimmi sulineq. Ullutsinni pinaveersaartitsiniarnermut oqallinnerit imaaginnavittut tusarsaatillugit illit nammineq qanoq isumaqarpit sanningasoq tungujortoq inuiaqatigiit, soorlu tamakku ajornartorsiutaannut imigassamut allanullu tunngasut eqqartorneqartillugit kattuffik peqataalluartutut oqaatigineqarsinnaava? Taama oqarsinnaanngilanga, avaqquataarneqarpoq. Taanna uanga misigisara. Soorlu pillugu ajornartorsiutit pineqaleraangata toqqammavigineqarneq ajorpugut, avaqquaneqartutut ippugut. Uanga kattuffilli tiguakku siunniunnikuuara sapinngisatsinnik meeqqat inuusuttuaqqat suliffigineqarnissaat annertunerusumik uagut sulissutiginiarniarnitsigut nunarput tamakkerlugu. Kisianni taanna piffissaq piarsikkuminaatsuuvoq assut qangani pissutitoqqat atuuttut, tassami kattuffik ukiut 40 atasimavoq. Imaanna piarsitassaanngillat, ullutsinnut naleqquttunngorsassagutsigut suminngaanniillu aallartissagutta ullumikkut pissutsit tunngavigalugit pinngitsooratik aallartiffissagut ukuusariaqarput tulliuttut. Kalaallit Nunaanni Inuunermut ingerlatseqqissisussat inuusuttuaqqat meeqqallu. Taakkuupput uanga siunniutakka pingaarnerpaatillugit suliffiginiagassagut. Taamaallalu avammut suliniarnitsinni atuagassiarfik aqqutigalugu uanga sinnersaajuartuartuuvunga taakku pillugit qanoq ilitta isummanik suleqatigiissinnaasoq. Aamma qujanartumik ukiuni kingullerni nassaarivagut suliniaqatigiiffiup Kujataani Tajat taaneqarpoq Paamiuninngaanniit appaluttut tikillugu. Taavalu Qeqqani Qeqertarsuatsiaaninngaanniit Sisimiut ilanngullugit, taavalu Avannaani Pullamik taaneqartoq Attuminngaanniit Avanersuaq ilanngullugu. Taakkua massakkut aqqutiginiarsaraagut aammalu siorna siulittaasuat ataatsimeeqatigagut maani oqaloqatigalugit, taavalu aamma ataatsimeersuarneranni ajuffigisarpagut. Taava taamaalilluta suliniaqatigiiffiit taakkua nukittorsaqatigiiffinnik taaneqartartut qanittumi suleqatigilernikuuagut ulluinnarnilu pisunut malinnaaffigalugit suleqatiginiarsaralugit. Ullutsinni innuttaasut akornanni imigassamik ajornartorsiuteqartoqarnera sanningasoq tungujortumit arajutsisimaneqanngilluinnarpoq. Martikasallu isumaqarpoq ajornartorsiut iternga tikillugu inuiaqatigiit oqallisigisariaqaraat innuttaasut politikerillu. Takuat maannangaaq oqaluuserivereerniartigit tamakku. Siumut. Tassanngaannartumik pinnagit oqaluuserilerniartigit qanoq ililluta tamakku pilersissavagut, qanoq suminngaanniit aallartilluta imigassap killilersuiunnaarluni tamanna ammanissaa oqaluuseriniartigit inuiaqatigiit. Aamma tassani ilanngullugu oqaatigaara politikerit naalakkersuinermi suliallit oqaluuseriniartigut oqaaseqataaniarta. Oqaaseqataaginnakkutta taavalu aamma politikerit annerusumik suleqatiginiarlugit tamakkuninnga oqaloqatigiinngikkutsigu siunissaruna ungasinnerusoq eqqarsaatigisariaqartoq. Tassanngaannaq oqallisigilereertariaqarpugut tamakkua. Uanga kisimiillungaluunniit oqaraluarama killileruniartoq nalanneqarnavianngilanga, kisianni una pisariaqartoq killiffitsinninngaanniit oqaluuserinilluta aallartittariaqartugut. Ima isumaqarpit ullumikkut oqallittoqanngippallaartoq? Suu. Taamaattaat ajorsinnaasortai oqaluuseraagut. Aamma massakkut pilersiortorneqartut katsorsaasarfiit tamakkua. Tamakku kisimik aallunneqarsinnaanngillat. Ajunngikkaluaqaaq inuit. Soorunami imigassamut nakkarsimut katsorsarneqartarsinnaanerat. Ajunngikkaluaqaaq kisianni taakkuinnaat eqqarsaatigisinnaanngilagut. Suliniartariaqalerpugut tunngavilermik soorlu oqarsunga siullermik meeqqat inuusuttuaqqat tunngavigalugit suliniarneq ingerlanniartigu. Taavalu taamaasillugu aamma tassunga atatillugu imigassap killeqanngitsumik suna tamanna ammagaalernissaa peqatigitillugu oqaluuseriniartigu. Taava taamaalilluta tunngavissarsissaagut oqaluuserisassatsinnik imigassap Kalaallit Nunatsinni killilersugaanni tamanna ammarsinnaanissaanut. Ullutsinni pitsaaliuinermut suliniarnerit taannarineqaleruttorfianni suliniartut akornanni suleqatiginerusariaqartoqarnera Martikasaap sanningasoq tungujortumi siulittaasutut kissaatiginartippaa. Isumaqarnerarlunilu nukippassuit suliniarnermut atorneqartartut maanngaanneertinneqartartut. Uanga siunertara unaagaluarami tamakkulu suleqatigiilluta. Ila nassaarniartariaqarniarta uagutsinnut sukkumitaa suleqatigiissinnaavugut. Imaanngitsoq suna tamaviat pisunnguaq tamaat akuleruffigalugu kisianni sukkut qanimut suleqatigiissinnaavugut. Tassuuna ikorfartoqatigiissinnaavugut. Paaseqatigiikkaluarutta naqqat tikillugu qanormitaava suleqatigiissinnaasugut. Avissaartutta suliniarnitsinni nukippassuit maanngaanneertittarpagut. Soorunami sunaluunniit pisoq oqallisigigutsigu sunalu kukkussutigisimallugu. Paaseqatigiitsinnata immitsinnut qanillinavianngilagut kukkuneq sumiittoq paasitsaat upoqarneqarami paasineqartarmat. Kukkuneq sumiittoq paasigutsigu akueralugu suleqatigiiffiginiartigu taava taamaalilluni oqaatigeriikkakka nukippassuit maanngaanneertut ikinnerulissagaluarput. Sanningasoq tungujortoq kattuffittoq qanoq sutigullu suliaqarsinnaava pitsaaliuinermut tunngatillugu? Pitsaaliuinermut atatillugu uagut massakkut attaffitsinni atortorissaaruteqarpugut suulluunniit naqitigisinnaasut allallu tamakkununnga tunngasut suliarisinnaaqaagut, neqeroorsinnaavugut tassuuna, naqiterisinnaavagut tamakkununnga inunnut Kalaallit Nunaat tamakkerlugu aggorneqarsinnaasut siorna misilillugu Kalaallit Nunaannut tamarmut Siaruartipparput 13-eriarluta tugassiugut. Qanorluunniit kinguneqartoq oqaatigisinnaanngikkaluarlugu kisianni tamakkua assinginik oqaatsinik inunnik isumaliulersitsisinnaasunik. Taamaattumik tassa aallartikkaluarutta kikkulluunniit tamaasa isumassaanik tuninngikkaluarutsigit arlalitsigut soqutiginaateqartunik nassaarsinnaavugut. Martin Berthelsenip Sisimiuni utoqqaat peqatigiit aamma siulittaasuuffigai. Utoqqaallu peqatigiiffeqarnertik iluaqutigilluartaraat malugisimaneqarpoq. Utoqqaat peqatigiiffianni siullermik peqatigiit 93-imi siullermik siulittaasutut maani qinigaavunga. Taavalu 94-imi uanga nammineq kissaatigisannik tunuarallarsimavunga. Taavalu aamma 95-imi aamma qinigaaqqippunga. Taavalu aamma tunuarallarsimattunga 96-imi. 97-iminngaanniit 98-imut massakkut ingerlaannartumik siulittaasuuvunga. Soqutiginartorujussuuvoq utoqqaat ullumikkut peqatigiiffitsinni ingerlanerput naammassisaqartarpugut nuannersunik utoqqaat ulluinnarni inooqatigiinnermi kiisalu aamma pineqarnermikkut allatigullu atugarisaasigut pitsanngorsaanermut massakkut peqataavissutut oqarsinnaavugut. Tassa pissutigalugu imaluunniit peqatigiiffitsinni pingasunngornerit tamaasa naapikkaangatta oqallittaqaagut suut isorisinnaasagut allatigullu oqaluuserisarlugit. Kisianni tassa taanna ajoqutigigamik oqallikkutta anillatulli silaannarmut tingittarput tamakku oqallisigalugu. Ullumikkumut angusagut ajunngitsorujussuupput. Tassa paaseqatigiikkiartorsimavagut uagutsinnit. Qanoq iliussutta tamaani suleqatigiissatigut utoqqaat pillugit suliniaqatigiinnermi qanoq ililluta naapeqatigiissinnaavugut, qanoq ililluta oqaloqatigiissinnaavugut. Tassalu qujanartumik ukiartut siorna 97-imi ilisimaneqartutut tamaani sanaartornermi ilinniarfimmi ullut pingasut isumasioqatigiinnitsigut massakkut Sisimiut Kommuniani 2000-ip tungaanut isumaqatigiissummik peqalersimavugut, taassumali iluani aamma siunnersuuteqatigiinnik pilersitsisimalluta utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortaqarpoq aamma puigornagami ilaasortaqarluni aammalu nammineq kommunip socialip iluani aamma ilaasortaqarluni. Uanga tassani siulittaasuuvunga aamma 2000-ip tungaanut taanna tassaaq. Tassani Sisimiut Kommuniani aamma ukioq januaarimi Sisimiut Kommuniata utoqqartut illersuutiginnillu naalakkersuinik politikkuttut pilersaarutit siunissami anguniagassatut pisinneqarsimasut tassani isumaqatigiissutigai atortussanngortillugillu taamaalilluta uagut malersorlugit aallartippugut, sumut killippugut, tassa taamaalilluni iluaqutaasorujussuuvoq. Aamma peqatigiiffitta iluani arlalitsigut naammassisaqartarpugut. Højskolernerit, katerisimaartarnerit kiisalu aamma aasaq manna Qaqortumiissimavugut. Qaqortumi utoqqaat højskolertinneqarneranni peqataasimalluta. Taamaalilluta peqatigiiffitta iluani tamakkua paasisimasariallit ulluinnarni ingerlatsinermik tunngasoqartut malinnaaffigaavut ajunngitsumillu pissarsiffigisarlugit. Takuuk taanna pingaarutaa uaniittoq. Inuk utoqqanngorani imminut atorfissaarutit misigisariaqanngilaq. Taamaalioruni utoqqaliartuinnassaaq kisianni peqatigiiffimmi oqaloqatigiittarnitsigut allatigullu imminut aliikkusersueqatigiittarnermut paasisariaqarparput. Uagut utoqqaat killiffipput taanna aporfiginagu sukkulluunniit peqataasussaasugut. Aamma uninngaannarutta uagut nammineq pisinnaasarput misilitakkagut tunngavigalugit nuannarsaqatigiinnerit allallu aliikkusersuinerit pinngikkutsigit toqujartuinnassaagut. Soorunami ataaqqutissaqanngilarput inuit tamattoq kisianni taanna pinngikkallartillugu sapinngisatsinnik iliuuseqartariaqarpugut taamaaliornitsigut ullumikkut pissutsinut aamma naleqquttumik naleqquttunngorsartut inooqataaniitsigut sunniuteqarnissarput aamma pinngitsoorsinnaannginnatsigu. Isumaqarpit peqataasartut tamakku akornanni saqqummiussuunneqartartut oqaruit soorlu oqallittarpusi assigiinngitsorpassuartigut. Tamakkua saqqummiussuunneqartartillugit suliniarnissinni arlaatigut iluaqusiisarsimappat? Soorunami sumiluunniit ingerlattani Imminut tunioraanneq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Isumassarsioqatigiittarneq, isumannik tunioraattarneq. Tassa ullumikkut pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq sumiluunniit aamma. Sumiluunniit suleqatigiinneq taanna pingaartuuvoq, peqatigiiffinni allaniluunniit, imminut tunioraalluni paaseqatigiittartuni. Tassa taanna pinngitsoorsinnaanngisarput. Sisimiut TV-mi nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnera kingulleq Arctic Sounds Festival maani Sisimiuni ingerlanneqarpoq, tassa nipilersortartut nunani avannarlerni nunatsinneersullu ataatsimut kattullutik maani Sisimiuni tassa tusarnaartitsipput, workshopperneranilu uagut aamma malinnaavugut. Arctic Sounds Musikfestivalimut tamassi tikilluaritsi. Welcome all of you to the Arctic Sounds Music Festival. Woohoo! Festivalip aappassaa Sisimiuni ingerlanneqarnissaa ukiut pingasut qaangiupput eqqarsaataalermat. Arctic Soundsip anersaarilluinnarpaa nutaanik, nipilersukkanik, nutaanik erinnianik aamma pinngorartitsinissaq. Ukua pikkorissartut ulloq ataaseq inuit marlukkaarlutik suleqatigiittarput. Taava taakkua ullormut erinaq ataaseq naammassisussaavaat. Taamaasillutik erinarparparujussuit 40 sinnerlugit sananeqaraluartut unnuk manna nitteniinnaat tusaavagut, suli peqarpoq. Taava ukua workshopimi peqataasut Kalaallit Nunaanniit, Islandimiit, Savalimmiuniit, Danmarkimiit, Norgemiit, Sverigemiit, nipilersortartooreersut taamatut suleqatigiinnerminni aamma imminut ilisarisimaqatigiilissapput. Aqqutissiuussisinnaallunilu kalaallinut nipilersortartunut immaqa Danmarkimi, Norgemi, Sverigemiluunniit qaaqqusaanissamut festivalit arlaannut. Immaqaluunniit arlaatigut ila atassuteqatigiilissagamik. Taamaammat maaniinneq iluaqutaanani aamma nipilersortartunut peqataasunut iluaqutaasinnaavoq. Hey, I'm Miki. I'm from Nuuk, but I grew up here in Sisimiut. And I am Patrick, and I'm from Gothenburg, Sweden. And our song is called Buisi Buisi, and it's, you know, the language. And there will be an opportunity to maybe sing along at the end. We'll see. Ready? Three, four. Sila nuan, perfect day, down Sisimiut Bay. A bustle of activity, spring is on the way. Preparing for the season, his battered boat on land. Friends and family gather round to lend a helping hand. The devil's in the details, no room for mistakes. is wise enough to make good use of all the advice he takes. Checks the outboard engine, thoughts calm and still. Takes it slow, gets it done, but can hardly wait until. Buisi, buisi, a hunting song so ancient. Buisi, buisi, he sees it in his mind. Buisi, buisi, his prey is out there patient. Buisi, buisi, the give and take. Miki Jakobsen, tassa illit maani Arctic Sounds Festivalimi workshopimi peqataavutit. Qanoq ippa inuppassuarnut appisimaarluni? Nuannersorujussuuvoq, tassa siorna maanngarama saqqummersitsiniarlunga maani paasigakku workshopimiliortut taamatut taava ukioq manna peqataarusullunga maanna qaaqqusaanikuuvunga. Qanoq ippa, qanoq angusaqarpit? Nuannersorujussuuvoq, allat nipilersortartut taalliortartut naapillugit taamatut. Kisianni ullut ikittuinnaat peqataavunga kisianni assut nuanneq. Buisi, buisi, a hunting song so ancient. Buisi, buisi, he sees it in his mind. Tassa takusinnaavara marlukkaarlusi suli pingasukkaartusi. Ilinniartitaqarlusi taamatut ingerlavisi? Suu, tassa suleqatigiilluta, soorlu allaninngaanniit suleqatigalugit soorlu uanga Sverigemiu suleqatigivara. He knows just where it's waiting, expecting him, anticipating. The kill is swift, an expert shot, water and blood, cold and hard. Nalunngilara ukiut kingullermik massakkut sanilliullugu dobbeltimik erinarsortussat amerlinikuusut. Taanna qanoq iluatsikkassiuk? Tassa peqatigiiffik Arctic Sounds sulissutiginikuugamiuk siorna siullermeerami misiliutaagami. Taava siorna iluatsilluarmat tunngavissaqarnerugatta amerlanernik qaaqqusinissatsinnut. Aamma siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu neriuutigaarput soorlu Sisimiuni unnuiffissat amerlisinnaasuuppata inuit amerlanerit maanngartissinnaanngussallugit. Perfect day down Sisimiut Bay. Kalaaliugami nuannaraat. Qimusserluni atoraat. Kalaaliugami kulturilu nuannaraat. Ingerlassutigaat. Summi takusinnaanagu. Ajunngilaq. Assangaatit iluamik pingaatit. Kaaleeraq, tassa Arctic Sounds Festivalimi ilissi workshoppernikuuisi, taanna qanoq ippa? Misigisaq nuannersupilussuuvoq. Kalaallit ikittunnguugaluarluta kisianni savalimmiormiut, svenskit, qallunaat tamarmik akulerulluta marlukkaartaarluta ullormut. Sanaqqatigiilluta sanaagut torrartunngorujortarlutik immikkut tamatta piginnaaneqaratta nuannersupilussuuvoq. Erinarsorneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Ullut tamaasa erinarsortarpunga nipilersortarlungalu meeraallungalu. Kørestolertuunikuugama meeraallungalu taanna nipilersornermut pulajartuaarnikuuvunga. Inuuneqaaq. Qanoq pissarsiaqaatigaajuk una workshopperneq, tassa nipilersortartut allat soqutiginnittut peqatigalugit taanna ingerlavoq. Ilinnut qanoq pissarsiaqaataava? Pissarsiaqaatigaara imatut sanaakka nammineq erinarsuusiakka allannerusalernissaat taavalu eqqarsaatit pissarsiat ullormiit ullormut atortalernissaat immaqa oqaluttualiorneq silamut anilluni allataqarneq taamatut. Unnuk manna suunuku appisimaarisi, tassa illit nammineq taalliatigit erinniatigit? Taallioqateqarlunga sanaakka. Ataaseq kalaallisuuvoq qimussernermut tunngasoq kulturi. Taava aappaa aamma Kalaallit Nunaannut tunngavoq kisianni Tuluttuujulluni piniartuunermut qanga kalaallit tunngasoq taava hajajaartulerlugulu. Una workshop siunissami sumut atorsinnaasutut eqqarsaatigaat? Workshoppeqataasut tamaasa Facebook atorlugu kammagilerpakka, unnuit tamaasa ataatsimuukujuttarpugut, Danmarkiliaruma, Sverigeliaruma imaluunniit Savalimmiunut tamaasa takusinnaanngorlugu koncerteqarpassappata taamani pissarsiaqateqatigiilluni immitsinnullu kammalaateqatigiilerluta. Taama. Qanormi ippa taamatut tusarnaartitsilluni inuit isigalugit taamatut tusarnaartitsineq taavalu ersattaarneqartarluni qanoq ilinnut misigititsiva? Nuannersorujussuuvoq soorunami atoreeraluarpagut uagutsinnuinnaq taanna allaat immitsinnut nalunngereeratta kisianni koncertivittut atorlugu aamma misigisat nuannerpoq taavalu inuit naggataatigut oqarfigigaangat torrak kalaallisoorpaluttumik akulerussatit pingaaruteqarput nuanneq pissarsiaqarnartorujuuvoq. Una isumassarsiaq Arctic Sounds Festivali illit qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga torrattorujuusoq imatut nunat avannarliit isigalugit ataatsimoormata taavalu uagut kalaallit taavalu avannaamiut allat ataatsimoorluta taamani erinarsuusioqatigiittarneq taavalu allat kalaaliinnaanngitsut allat tusarnaariartaarnissaat torrattorujuuvoq taanna. Taavami nipilersornerup silarsua siunissami arlaannik eqqarsaatigaajuk soorlu annertunerusumik aallunniarlugu? Qalipaat nipilersornerlu aalluttorujuuakka. Kisianni taakku saniatigoorunissaat ilimagaara allanik ilinniagaqarnissara saniatigut aamma pingaartikkakku. Iserpoq silarsuarmut anillalerpoq nalullugulu sumorpiaq. Ujartuarpat tunissutissaq nukissaralu illitamma malunnarpormi qasunartoq nussukattit ingillugit. Sassuatikkittumik mammiutit uteruillu katersorlugit. Qanoq igineqartarpa nalunngilara aatsaat aallartittoq kisianni ukiut kingulliit eqqarsaatigissagaanni qanoq soqutigineqartigaa, qanoq nuannarineqartigaa? Tassa eqqartorneqartorujussuusarpoq tusagassiuutitigut aamma nipilersortartut akornanni ingammik aamma immaqa suleqataangaatsiaraluarlutik kisianni nammineq tunniussisarlutillu utertartut annertusarnermik nipilersortartuugaanni nammineq kajumilluni ikiuuttuugaanniluunniit. Taanna ataatsimuussuseq pilertoq assut. Qanoq. Nukittuallannarpoq nammineq inuttut. Hey, little girl down in the corner, come on out, don't you stay there. This place is full of darkness and shadows. There's nothing to see there. Put flowers in your hair and don't be shy. Just you walk and keep your head up high. You follow all the rules there is to follow. You try to be perfect. With golden hair and pretty blue eyes, still always searching. Seems to get so scared of what you'll find. Stuck and safe there in your troubled mind. Hey, little girl, I wanna tell you, I was once like you. Spent years trying to get out of corners, was stuck like glue. Nothing's gonna give me back those years. For all the trains I missed, it all came clear. Atassuteqarpugut nunani avannarlerni, inunnik assigiinngitsunik, nipilersortartunik assigiinngitsorpassuarnik. Atassuteqareerpugut peqatigiiffimmi inuit assigiinngitsuugamik. Taava atassuteqaatigut attavigalugit innersuunneqarsinnaasunik ujaasisarpugut, taava tulluarsorusagut maanga tikissinnaanissaannut soqutiginnissinnaanersoq apersortarpagut. Qujanartumillu ilai tikittaramik. She has the brightest smile, that's where she hides her burden. Kind to everyone she meets. You see her talking to someone, always finding time to lend a hand. Bought a ticket, brought her suitcase full of dreams to a country colder than Fiji, thought. Hopes were high for America. She thought Greenland was a part of it, but it was not. Although it seems too much to take, she will bend but never break. Life will always find a way for Maria. She started out to build a life there with her daughter. Working hard to make ends meet. But the Arctic nights turned out to be so dark and lonely. She met the sweetest man. They kept going. Now her daughter has a brother. Tusarnaarlugit nuanneq, soorlu sequnngiinnartarluni ilaannikkut, soorlu klangi imaat, soorlu inimi energi tunniussaat nuannernermik. Qanoq magical nu, qanoq taassanerpaat, ja, uannut nuannivoq taava tunniussaqavataarpoq. Sorleq nuannarinerpaaviuk, arlaat aalajangersimasumik nuannarinerpaasarpit? Aalajangersimasoqanngilaq, nuannersoqarnermik, soorlu assigiinngitsut, assigiinngitsorpassuarnik tunniussaqarami rappertut aamma allat soorlu eqqissisimasut imaat pississaarnalaartut soorlu assigiinngitsut nuannersorpassuit immikkut tamarmik tunniussaqarlutik. It was only for a second, one fleeting moment. And as far as I remember, it was hardly a touch. taste of freedom. It's been so long, and I should have seen it coming, the way things been going. 'Cause I wanted to, really wanted to, really wanted to be in the spotlight again. Losing all control, just let my heart go and then feel the passion in my soul, be in the spotlight again. And I hope you understand. It was only for a minute, can't quite recall now. And even though my head was spinning, it was hardly a kiss. And it could have been an hour, it doesn't matter. 'Cause I wanted to, really wanted to, really wanted to be in the spotlight again. Losing all control, just let my heart go and then feel the passion in my soul, be in the spotlight again. And I hope you understand. Don't be so naive, you know me long enough to know what I need. Baby, can't you see that our love can't live unless it's free? Tassa festivali ulluni sisamani ingerlanneqartussaavoq. Aaqqissuussaq taanna annertulaarsimassaaq, qanoq aaqqissuuppisiuk? Tassa siornali siorna festivali naaginnavittorli aallartippugut. Maanngartussanik pissarsioreerluta aamma ukiap ingerlanerani qinnuteqaqattaarnerat assigiinngitsut aningaasaliisussarsiornerit annertuumik nukinnik atorfigivagut. Qujanartumik ukioq manna ila siorna Sisimiuni suliffeqarfiit takoreeramikku qanoq iluatsilluartiginersoq, ukioq manna suliffeqarfiit amerlanerit aningaasaleeqataapput, taakkualu assut qujanarput. Jeg giver mig mine ord til dig, hvis du nu har lyst til at høre dem. Jeg ved, jeg har brug for at sige dem. Gemmer mine ord til dig. Jeg gemmer mine ord til dig. Har samlet mit mod i noget tid. Vendt ordene på hovedet igen og igen. Jeg gemmer mine ord til dig. Jeg løber efter tiden, når bare tiden går i stå. For lyset det svinder, og jeg ved, du skal gå. Jeg gemmer mine ord til dig. Jeg siger mine ord til dig. Måske du ved det inderst inde. Hvis ikke du gør, så ved du det nu. Jeg gemmer mine ord til dig. The ray of sun right through this room as clouds are moving on. I'm sitting here, I think of you. I've been away too long. I'm right here in this comfy place, a cabin far from home. I have this fear I'm losing you while trying to get to me. One and all in every way, succumb to all the noise. Should have seen it coming the day I made this choice. I know it costs to call you, but I really miss your voice. Should have seen it coming the day I made this choice. Should have seen it coming the day I made. Pissarsinartorujussuuvoq peqataalluni, isiginnaartuuginnarluniluunniit, pisuunnguallannaqaaq. Taamaammat nammineq pigiinnarnagu ataatsimuussuseq maani pilertartoq aamma tamanut misigitikkusunnaqaaq. another day in the sunshine, and everybody's doing fine. I can see smiles on every face. Malinnaaffigerujussuakka paarlakaajaatserujoorlugit, taavalu pissangalaarpunga atuaqatikka aamma appisimaartussaagami bandimi ateqarlutik Atsinnermiut. Taava aamma Small Town Giants-ikkut qilanaarisorujussuakka. When you gaze upon the stars and don't know where you are, a lighthouse trying to show you the way, but it doesn't get you far. Don't carry all that weight. I have shoulders too. I'm beside you, Marina. You're a soldier, queen of the hearts. They say no one can reach you. They say no one can break you down. But I'd sure like to try. Tamaavimmi maanga Sisimiunukarnikuupput tunniussassaqaramik. Pinillu ulikkaarlutik avitseqatigerusullutalu. Una Sisimiormiut festivalerivaat, Sisimiut nuannerunartikkamikku maanngarput. Sisimiormiut tunissuteqarfigerusullugit kalaallillugit. When I was 15, he gave me a rifle, said, "Go be a man." Taught me to hunt, respect nature's way, and be thankful for what you get. Honor what you kill and use it well. From that day I saw him in a different light and I let him in. The ICC took his father away at age 10. He was forced to be the family provider, household of five. As a kid, he had a dream to make his father proud, keep the old traditions alive. Living was hard, nature was his teacher, it taught him well. But the winds changed, foreigners exclaimed, "This land is ours." Hey, I, hey, I, hey, I, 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 hey, I, hey, I, hey, I, I, hey, I, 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 hey, I, I, Neriuppunga taalliortartut tamaasa tamarmik nuannaarlutik asannittumik nammineq pigisatik tunniukkusutatik allattassagaq kinaluunniit taalliorsinnaasoq. It was only for a second. Tusarnaartitsinerit sumiiffinni assigiinngitsuni ingerlanneqarput, tassa Sisimiut Timersortarfiani, hotelimi Taseralimmilu ingerlanneqaramik. Qularnanngitsumillu Sisimiormiut tusarnaariarluarsimassapput nuannisarlutillu. Taakkuuppullu Sisimiut TV-mi unnuk manna aallakaatissinnaasagut, unnussiorluarniarisi.